Alright guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua orang yang sedang menonton video ini. Jadi dalam video ini, sekejap, kita live. Saya sebenarnya bukan apa, lately ni saya trauma sikit dengan benda-benda ni. Sebab saya dah banyak kali buat benda live ni tapi last-last saya end up cakap dengan seorang-seorang. Itu yang geram tu. Jadi saya harap semua orang boleh dengar. Okey, boleh dengar. Alright. Okey. Okey. So, sekarang dah pun pukul 9, jadi kita akan mula sekarang. Okay. So hopefully everything's okay lah kot. Sekejap saya just nak make sure yang everything's okay. So apa yang saya akan buat sekarang, saya akan pergi ke saya punya YouTube. Dan saya akan punya channel. Alright. Lepas tu saya klik ke saya punya videos. Pergi ke saya punya Facebook Ads Live Workshop. Okay. Okay, semuanya dah live. Saya rasa semuanya okey. Tak ada masalah. Alright guys, okay. So anyway, terima kasih. Terima kasih sangat-sangat kerana berada di sini bersama saya. Saya sebenarnya dah lama tak buat live webinar macam ni. Okay, sebab for the past few months memang saya banyak fokus kat dalam saya punya business lain. Dan saya sangat-sangat excited hari ni sebenarnya sebab saya tak sabar nak sampaikan presentation, input dan juga ilmu ni kepada anda sebab saya rasa this could be your life changing. Okay, this could be a life changer. Dan you boleh betul-betul manfaatkan sepenuhnya apa yang saya ajar dalam webinar ini untuk anda punya bisnes, untuk anda buat lebih banyak sales. Okay, jadi tajuk dia live workshop masterclass kita hari ini adalah bagaimana dengan investment iklan Facebook Ads. RM10 sehari boleh bagi anda customer jualan secara konsisten dan juga pasif setiap bulan. Okay, after all, itulah yang kita nak. Kita nakkan jualan setiap bulan. Okay, bukan bulan ni ada jualan, lepas tu bulan depan dia tak ada jualan. Okay, kita nak benda tu berterusan pasif setiap bulan. So apa yang anda akan belajar dalam live workshop masterclass ini? Pertama sekali saya akan tunjuk anda strategi compounding effect Facebook Ads untuk bina brand, bina trust dan buat sales jauh lebih efektif daripada copywriting paling kebabum. Yes, betul. Video ni sampai habis anda akan tahu macam mana cara dia untuk keluarkan satu marketing message yang lebih powerful daripada copywriting yang paling kebabum. Tengok, saya je copywriting pun tak betul. Kedua, kenapa dash adalah currency terbaru di social media. Kalau anda guna teknik ni, saya yakin kos iklan anda akan turun sehingga 80%. Dan ketiga, harga iklan sekarang mahal, pesaing semakin banyak dan anda perlukan bajet besar. Sebenarnya itu salah. Betul, ramai orang claim dia perlukan bajet yang besar dalam dia punya marketing. Tapi kalau you as a beginners and then you baru nak buat startup punya business, you mana ada bajet besar tak? Mana ada bajet, mana ada orang mula-mula buat business ada bajet besar? Melainkan kalau dia ada Tan Sri, tak ada. You buat business, you mesti ada capital, you mesti sikit. You nak kena start up. Macam in this case, kita buat online business. Lucky for us, kita tak perlu bajet besar lah sebab kita tak perlu keluarkan kos untuk sewa tapak untuk buat renovation. Kita tak perlu benda tu. Tapi you tak perlu pun bajet yang besar. You just hanya perlu tahu macam mana nak gunakan rahsia hybrid ads yang saya akan cover dalam webinar nanti. Okay, dalam training nanti. Saya akan tunjuk proses step by step bagaimana saya sendiri buat jualan syarikat 7 angka. Okay, sepanjang tahun 2017. Sekarang ni dah kita baru je nak masuk dalam bulan September. Okay, baru nak masuk Ogos, baru nak merdeka. Dan jualan syarikat dah pun lebih daripada 7 angka dan saya akan tunjuk macam mana cara dia. Okay, dia punya exact implementation apa yang saya buat untuk achieve that kind of result. Okay, dan kenapa semua ini penting sekarang, Hazli? Kenapa penting? Okay, kenapa penting tu maksudnya kenapa penting untuk anda yang buat bisnes, especially kalau anda yang menggunakan Facebook Ads lah. Okay, dan of course nama tajuk kita punya live workshop ni pun Facebook Ads. Okay, kalau anda tak ada minat into Facebook Ads, then I'm not sure kalau training ini boleh manfaat you atau tak, sebab memang saya buat training ini khas untuk orang yang menggunakan Facebook Ads untuk dia punya bisnes. Okay, jadi kenapa semua ini penting? So pertama sebab dia punya ruangan di iklan Facebook dah penuh. Okay, dan benda ni typical lah. Okay, it's common, supply and demand. So bermaksud, okay, ruangan iklan
inventory Facebook sekarang ni tak ada. Dah sikit. Okay, sebab apa? Sebab pesaing semakin bertambah. Semua orang nak keluarkan iklan dekat Facebook sekarang ni. Tak kisahlah you jual karipap ke, you jual goreng pisang ke, you jual keropok leko ke, semua orang kalau boleh dia nak keluarkan dia punya iklan setiap hari kat Facebook. Okay, dan juga seminar sekarang dah bersepah-sepah. Semua usahawan-usahawan sekarang dah lebih educated, okay, tentang Facebook Ads, dan mereka semua tahu kepentingan Facebook Ads dalam dia punya bisnes. So bila benda tu berlaku, semua orang nak compete, nak masukkan, dia nak sumbat dekat dalam satu ruangan yang agak sempit sekarang ni, dan semakin bertambah pesaing dengan bajet yang semakin besar dan semakin besar dan semakin besar. Sebab tu, okay, harga iklan pun dia makin tambah. Okay, semua ni supply and demand lah. Facebook dah tak boleh supply dengan demand yang terlampau banyak. Okay, jadi make sense. Jadi kenapa semua ni penting? Supaya anda tak melaburkan duit anda dengan begitu banyak tapi tak mendatangkan hasil. Okey, itu sebab tu penting. Dan Facebook dia lebih memilih dan dia berhak sebenarnya untuk keluarkan iklan yang mana satu. So this is what we call quality control. Of course lah, Mark Zuckerberg dia ada hak, itu dia punya kot. Okay. So contoh dia, kalau misalnya ada 10 orang peniaga karipap, Facebook akan pilih. Dan dari 10 orang tu mungkin dalam 2-3 orang saja yang akan dibenarkan untuk keluarkan dia punya iklan dekat dalam Facebook. Sebab apa? Sebab quality control. Yang lagi 8 tu mungkin dia keluarkan satu iklan yang agak kelakar ke, yang sucks ke, yang ada banyak negative feedback ke. Jadi Facebook tak akan keluarkan iklan-iklan macam tu. Dan kalau misalnya lagi tu kita boleh gunakan benchmark dari segi engagement, betul tak? Kalau misalnya tak ada siapa yang like, tak ada siapa yang engage, tak ada siapa yang komen dekat dia punya iklan, of course Facebook tak akan keluarkan you punya iklan. Dan kalau dia keluarkan pun, you punya harga akan jadi mahal gila. You punya harga akan jadi mahal gila, okay? So, zaman dah berubah. Copywriting power saja belum cukup untuk anda sustain business lagi-lagi for years to come. Okay, kalau you serious, kalau you betul into this kind of business, kalau you nak menggunakan social media untuk buat jualan, you tahu kalau you rely on copywriting 100%, okay, dia hanya boleh close the sales. Tapi kalau you nak buat jualan secara konsisten, okay, you kena perlukan different strategy. Okay, sebab sekarang ni dah berubah, zaman dah berubah. Sekarang ni is no longer about copywriting yang power ke tak power. Dulu you keluarkan satu headline yang catchy dekat you punya post, okay, dengan tujuan untuk bagi orang tu klik dekat you punya link. So you keluarlah headline yang bombastic, okay, you buat cerita macam some sort of macam gossipnya uh, post. Okay, sekarang ni banyak lah benda-benda yang bentuk viral. Okay, tapi sekarang ni you nak buat business, you tak boleh buat macam tu je. You kena ada strategi. Okay, you kena ada strategi implementation. Macam mana cara dia untuk buat satu campaign yang bila copywriting tu sebenarnya secondary. You tak perlu pun fikir tentang copywriting. Okay, itu penting semua benda ni sekarang. So hopefully you guys boleh tengok benda ni sampai habis. Dan juga nombor 4, kenapa semua ni penting? Original dan juga authenticity. Ianya bagi saya benda ni adalah marketing medium yang paling tinggi nilainya. Dan saya akan cover banyak tentang Facebook Live, iaitu satu-satunya platform untuk anda bina trust. Okay, trust me guys. Mark my words. Okay, saya dah buat bisnes ni lama, saya dah into online marketing ni lama, dan apa yang saya nampak sekarang ni, dia punya future trend, okay, trend yang akan datang, memang kita ke arah Facebook Live, kita ke arah live. Okay, sebab apa? Sebab people no longer buy because of macam kita punya copywriting power lah. People buy because of trust. Dan macam mana kita nak inject trust tu adalah melalui Facebook Live. Dekat situ prospek akan rasa sama ada kita ni original, authentic ataupun real. Okay, bila you boleh inject elemen-elemen tu dekat dalam you punya prospek dengan secara mass, okay, mass scale, saya cakap you punya bisnes akan berubah. Alright? Okay, so siapa yang perlu tengok sampai habis? Semua orang yang nak guna Facebook Ads lah, untuk dapatkan lebih ramai prospek dan juga customer sales. Dan juga siapa yang perlu tengok sampai habis? Orang yang nak guna cara Facebook Ads yang baru dan jauh lebih berkesan dan juga efektif. Dan siapa saja yang mula bisnes dengan bajet rendah, low startup, tapi nak scale ke arah 5 angka sebulan, 6 angka setahun, dengan strategi proven, okay, saya akan bongkarkan satu persatu dalam live workshop masterclass hari ini. Okay, dan juga anda yang mungkin guna Facebook Ads atau sedang guna Facebook Ads tapi masih belum ada result yang memuaskan untuk berkongsi ke anak cucu, nampak tak? Saya exaggerate. Okay, tapi of course lah, betul lah. Kita nak buat bisnes supaya kita boleh pass along kita punya legacy dekat kita punya anak cucu. Betul tak? Supaya anak cucu kita sampai 5 ke 6 ke 7 keturunan dia boleh take over kita punya bisnes. That's how we do it. Alright, kita bukannya nak buat bisnes satu malam. No. Kalau you ada satu ambition, you nak buat bisnes untuk you collect, untuk you buat jualan pada hari raya Ali Adha ni je, then maybe business is not for you. Business ni you kena fikir is a long term punya game. Alright? Okay, jadi saya tahu bukan semua orang yang ada dekat dalam live call ni yang kenal saya, sebab saya mix things up. Okay, recently saya termasukkan semua database saya dekat dalam satu segmen
Lepas tu saya dah tak tahu dah yang mana saya punya customer, yang mana saya punya prospek. Alright. Mungkin ada yang ada yang tengah tengok ni yang dah ikut saya lama. Mungkin yang dah tengok, yang dah ikut saya since 2 years ago, okay, 3 years ago, ada yang baru subscribe beberapa hari lepas. Tapi just untuk you kenal siapa yang sedang bercakap, okay, siapakah saya. Saya dekat Malaysia ni dikenali sebagai direct response marketer lah, ataupun underground marketer. Dan juga number one consultant di Malaysia untuk menjual produk harga premium dengan sangat-sangat premium. Dengan sangat-sangat berkesan. Premium tu maksudnya produk yang harga 3,000 ke atas. Okay, dia akan berjumpa dengan saya, dia akan tanya, Azli, macam mana aku nak jual produk harga 3,000 ke atas dalam internet. Okay. So saya pemilik syarikat Agent Fitness, Agent Nutrition, Creator of Lead Generation Mastery, Beauty Cartel. Saya ada flagship training seperti I'm Sniper dan juga Email Superstar, dan ada a few, okay, coach dan mentor kepada ramai usahawan yang dah buat 5 angka sebulan. Okay, ada a few business owners yang buat 6 ke 7 angka setahun. So when we are talking about Facebook ads, okay, saya punya rekod peribadi, saya pernah labur RM800. Yes, that's true, RM800. Dan juga dia punya return on investment sekarang kini dah nak cecah hampir RM300,000 dan semakin meningkat setiap bulan, okay, multiple 5 to 6 figures dengan jumlah database prospek yang kecil. Satu lagi, saya pernah labur 4,000 plus minus. Okay, saya tak boleh ingat exactly how much, tapi 4,000 plus minus. Okay, dan saya buat jualan lebih 6 angka dalam masa 3 bulan. Okay, so ini saya punya Facebook ads statistik lah, supaya anda tahu yang saya bercakap based on saya punya pengalaman. Alright, saya bercakap based on result yang saya sendiri dapat. Kalau tak, saya takkan berkongsi dengan anda pun benda-benda macam ni. Alright, so saya hanya akan berkongsi dengan anda benda yang saya sendiri guna dalam saya punya business. Dan juga saya orang biasa. Okay, saya suka minum kopi. Okay, saya suka belajar. Saya suka eksperimen, traffic dan juga conversion. Saya banyak habiskan masa saya dekat dalam depan saya punya laptop, dekat desktop saya. Okay, saya banyak buat benda-benda yang berkenaan dengan traffic dan juga conversion lah. Okay, jadi itulah saya. So, training ni bukan untuk anda yang nak kaya cepat tanpa ilmu dan usaha. No, it's not for you, okay, yang tak nak buat apa-apa tapi just nak kaya. Tak nak usaha tapi nak kaya. Okay, training bukan untuk anda. Training bukan untuk grup skim cepat kaya. Okay, teknik pantas janda sejuta besok lesap, malas kemenangan gua masa, result yang saya dapat tak sama macam orang lain. Ramai orang yang beli produk, seminar, workshop, event yang berbentuk buat di online. Okay, saya nak bagi tahu serang ke anda, tak akan buat duit langsung pun. Okay, bukan semua orang yang pergi ke seminar yang grand gila-gila babun dekat luar sana, okay, dekat dalam dewan yang gah lagi perkasa. Satu dewan tu boleh penuh ada 5,000 orang dengan lighting effect, dengan sound effect. Okay, memang gempak gila. You guys ingat orang keluar daripada seminar tu, daripada bilik seminar tu buat duit ke? No. Right. Percaya sikit saya, okay. Saya dah bercakap dengan ramai orang, ramai student, ramai orang yang masuk seminar kat luar sana. But end up 2-3 years down the road still tak buat duit pun. Okay, still tak buat duit pun. Still belum boleh ada benda breakthrough dalam dia punya life. Okay, belum ada major breakthrough dalam dia punya kehidupan untuk menggelarkan diri dia sebagai seorang usahawan. Saya cakap saya. Alright. Okay, so pengakuan daripada saya, betul. Okay, betul, memang saya selalu cakap benda ni dekat dalam setiap hampir semua saya punya live training. Memang betul saya ada big advantage berbanding dengan orang lain. Sebab apa? Sebab saya dah ada dalam industri ni hampir 7 tahun. Dan saya dah ada list. Dan kalau even saya tak ada list pun, saya tahu macam mana nak bina list. Kalau saya just give me one market, okay, the next day tu saya boleh kumpul database dalam market tu. Dan saya ada audience dan juga sedikit reputation. Okay, dan saya tahu macam mana nak implement benda ni step by step. Okay, sebab saya dah buat benda ni hampir 7 tahun. Dan juga, saya nak bagi tahu terus terang, success is earned, it is never given. Sebab kalau if you want it, go and get it. Okay, maknanya for those of you yang attend benda ni live, then congratulations. Sebab apa? Sebab you betul-betul nak. Mana you go out and get it. You tak boleh nak tunggu benda tu datang. Okay, you tak boleh tunggu. Goyang kaki, duit tu jatuh daripada langit. Tak. You kena go and get it. You have to earn it. Okay. Dan juga jalan yang shortcut. Jalan shortcut untuk dapatkan apa yang anda nak dalam you punya kehidupan, dalam you punya bisnes adalah dengan bentuk ilmu dan juga mentor. Okay, ilmu dan juga mentor tu adalah kunci kepada kejayaan. So apa? Sebab dia akan bagi tahu you macam mana dapatkan result dengan cepat. Instead of you kena langgar dinding berkali-kali, hentak dinding you sampai benjol berkali-kali, and then last you give up. Sebab tu you kena ada mentor dan juga ilmu. Supaya apa tahu? Supaya you tahu. Step by step. Okay, A to B, B to C, C to D, D to E, sampailah you dapatkan apa yang you nak. Okay, so saya akan go through sedikit tentang saya. For those of you yang mungkin masih belum kenal saya siapa, saya habis SPM, yes betul. Saya masuk 5 buah college, saya college drop out dan banyak habiskan duit parents. 2003 saya masuk Ikram, saya sampai SEM 3 keluar sebab kes gaduh. 2004 saya masuk Segi, berhenti sebab tak ramai kawan. So ini semuanya adalah college dan juga universiti saya lah. 2005 saya masuk UCSI, berhenti sebab terlalu ramai foreigner.
Okay, saya tak tahu macam mana nak mingle around dengan orang. Saya quit 2005, pada tahun yang sama, tak silap saya hujung tahun 2005, tahun pertengahan, saya masuk KPT Mipo sampai SEM 2 saya berhenti sebab jauh daripada family. Okay, jauh dengan mak saya anak mak. 2005 saya masuk KLIUC sampai SEM 2 berhenti sebab terbaca satu kod. Okay, maksudnya bila saya dah masuk college yang kelima, saya berhenti sebab saya terbaca satu kod daripada Jim Rohn. Okay, dia kata formal education will make you a living. Self education will make you a fortune. Saya nak make a fortune, saya tak nak make a living. Make a living ni maksudnya cukup sekadar apa yang saya dapat. Maksudnya saya boleh settle down dengan bekerja dengan orang, bangun pagi pukul 8, habis kerja pukul 5 dan saya dapat gaji. Tak, saya tak nak, saya nak lebih daripada tu. Dan kalau saya tahu, kalau saya nak lebih daripada tu, okay, saya kena self educate. Saya kena belajar apa yang tak diajar dekat college dan juga universiti. Kalau saya nak jadi multi-millionaire, okay, kalau you nak jadi jutawan, you kena belajar dengan orang yang dah buat millions, betul tak? You tak boleh, you cannot make millions kalau you belajar dengan lecturer you yang baru buat 3 ke 5 ribu ringgit sebulan. You kena find someone, entrepreneurs yang dah, walk the walk, orang yang betul-betul buat, orang yang live through all the trenches, okay, yang dah buat benda ni lama. Itulah orang-orang yang you perlu bermentor, okay. So, saya berhenti sebab saya terbaca satu quote daripada Jim Rohn. Jim Rohn ni kalau anda tak kenal siapa, dia merupakan seorang marketing legend lah. Okay, marketing legend. Okay, godfather lah dekat US. So, dia kata you kena ada self education. Alright, jadi apa saya buat? Lepas habis saja ke IUC, apa saya buat? Saya dah berhenti college kan? Masa umur saya 21 tahun, okay, saya job as blended dan juga steam out dekat pasar malam. Umur 23 tahun, saya buka satu syarikat sedang berhad dengan modal hampir 200,000. Okay, lingkup dan hutang after 2 years. Apa taknya, saya tak ada saya langsung tak ada marketing knowledge tentang, saya langsung tak ada marketing knowledge, saya langsung tak ada sales knowledge. Dan masa tu saya budak mentah, budak hingusan, budak Raibina lagi, Milo. Okay, yang budak Milo yang yang saya masa tu hanyalah seorang budak yang ada cita-cita. That's it. Itu je saya bercakap. Saya ada cita-cita dan saya berani. So saya jumpa dengan seorang investor, dia dah agree untuk invest 200,000, okay, buka satu sinar berat buat selingkup. Umur 24 tahun, saya buat business wedding video, fail, okay. Umur 25 tahun, 2010, maknanya 7 tahun lepas lah. Barulah saya belajar bisnes internet secara serius. Okay, so ini merupakan saya punya internet marketing seminar pertama dan juga terakhir. Saya cakap semua education yang saya dapat adalah meletup online. Okay, dan saya jarang sesekali, kalau anda kenal saya jarang sesekali appear dekat Malaysian punya internet marketing scenery. Okay, you boleh cakap apalah you nak, sombong ke apa ke, I don't care. Okay. So for those of you kenal saya lebih suka dapatkan education saya daripada overseas lah. Okay, maknanya mostly daripada US lah. Okay, dan juga ini merupakan saya punya seminar yang pertama. Okay, kalau ada tengok kat sini kan, workshop on 22nd 23rd Januari 2011. So saya punya internet marketing seminar pertama dan juga terakhir adalah melalui Ewensia. So Ewensia ni daripada Singapura. Sekarang ni dia masih lagi aktif. Okay, dia merupakan affiliate Millionaires. Dulu saya belajar dengan dia macam mana nak jual produk digital, mostly daripada Clickbank. Okay, so apa yang berlaku bila saya masuk dia punya workshop, macam biasalah. Okay, macam saya cakap tadi, kita masuk dalam satu workshop, dekat dalam depan tu ada 3 screen projector yang besar gila. Okay, ada sound system yang besar gila, ada lighting effect besar gila, speaker dia semua pakai code, pakai blazer, tengok kiri, tengok kanan. Okay, semua orang tengah semangat, dia bakar you dengan semangat, dia share dengan you tips, dengan information, dengan strategi, macam-macam benda dia share. Alright, dan of course lah, bila you balik saja daripada workshop tu, apa perasaan you? Kalau you masuk dalam mana-mana event sekalipun, you masuk dalam seminar A, masuk dalam seminar B, apa dia akan naikkan you punya, dia akan inspire you, dia akan bagi you education, dia akan motivate you. Somehow, for some reason, ada satu hope, satu belief, satu strong belief dalam diri you sekarang yang you boleh berjaya, yang you boleh buat apa yang diorang buat. Kalau dia boleh buat, kalau dia boleh buat RM10,000 sebulan, why don't you? Sebab apa yang dia ajar pun yang sama. Tapi what happen is, bila you balik rumah, bila you nak implement benda tu, tak jadi ke tak? Alright, okay. So I've been there, done that. Bila saya keluar je daripada Ewencha punya workshop, okay, saya tak buat 1 sen pun setahun. Apa saya buat? Saya invest lagi dengan saya punya knowledge. Okay, saya beli hampir katakan semua internet marketing training yang ada. Saya invest $27, $37 for 7 hour. Not even $907 punya education untuk belajar. Saya masuk paid membership. Saya beli online course, DVD course, ebook, PDF, report. Banyak gila. Okay, saya masuk private Facebook group, coaching program. Saya masuk forum. Saya group buy untuk multiple online courses. Okay, saya masuk webinar.
In fact, saya akan berjaga sampai pukul 3 pagi. Okay, saya masuk private Skype coaching group. Saya akan masuk elite mastermind session. Okay, saya belajar SEO, saya belajar social media, saya belajar AdWords, saya belajar WordPress, conversion, copywriting, selling, email, marketing. Kalau ada A sampai Z tu, semuanya saya dah singgah. Okay, semua saya singgah. A sampai Z saya dah singgah. Okay, dah banyak lagi. Alright. So, apa yang berlaku pada tahun 2010 dan 2011, memang saya tak bawa duit 1 sen pun. Okay, sebab apa? Sebab information overload, terlalu banyak sangat input, saya lumpuh, saya tak tahu kat mana nak start, tak tahu kat mana nak mula dan saya tak buat apa-apa. Okay, senang cerita saya tak buat apa. So, apa yang berlaku pada tahun 2012, 2011 ke 2011, saya obses dengan SEO. Okay, so saya punya background, dan now you know lah, so saya punya background memang SEO lah. Dan saya belajar gila-gila dan saya jadi expert dalam SEO. Dan saya compete dengan Mak Saleh untuk search term dekat US, UK, Australia punya search term. Alright, saya banyak jual produk-produk digital, mostly dekat ClickBank. So kat Malaysia ni orang dulu panggil saya SEO Bulldog lah. Sebab apa? Sebab apa saja keyword yang you nak rank, saya boleh rank dengan enough budget lah. Okay, dengan syarat saya ada budget lah. Dan saya pernah rank multiple affiliate punya websites. Dan pada ketika itu, okay, saya buat passive income 100 ke 600 USD setiap hari. Okay, dengan hanya menjual digital produk. Okay, so benda ni normal lah. Okay, saya pernah buat 9,000 USD, saya pernah buat 1,400 USD. Okay, so benda ni adalah mocek yang saya dapat daripada ClickBank. Siapa saya buat, saya enjoy lah. Saya enjoy dengan saya punya kehidupan. Okay, masa tu saya muda, saya tak kahwin lagi. So saya travel the world. Okay, saya pergi umrah. Okay, saya pergi tengok bola dekat Aston Villa. Okay, saya shopping kat Oxford Street. Okay, maknanya saya travel the world. So apa yang berlaku pada hujung tahun 2012, Google dia buat satu major update. Okay, masa tu. Dan saya tak tahu lah, kalau you dah been into this industry dah long enough, then you know masa tu ada Penguin. Penguin update tak silap saya. Okay. So, dia buat major update, semua website saya collapse. Income overnight, hancur. Maknanya daripada 100 ke 600 USD sehari tu, dia tiba-tiba collapse. Sebab apa? Sebab daripada search term, ranking yang pertama, sekarang ni saya punya ranking dah mungkin page yang ke 50 ke 100. Maknanya bila kita tak ada keyword dekat on top of Google, maknanya bukan page 1, page 2, apa yang berlaku? Tak ada traffic lah. Sebab bila orang search je keyword tu, saya punya website tak keluar. Okay, semua website yang saya develop semuanya hilang, income terus kosong. Masa tu jantung saya nak tercabut, kusut masa saya down, marah dengan diri sendiri, rasa macam nak give up. Of course, siapa tak nak give up? Sebab apa? Sebab you dah bekerja keras. You dah bekerja keras untuk naikkan website tu, untuk dapatkan traffic, tapi suddenly Google buat major update. Dan percaya saya, okay, I'm telling you now, benda tu real. Benda tu real sebab saya adalah salah satu mangsa yang ada dekat dalam situasi tu. Alright? Okay, so what's next? Apa yang saya buat? Ini dipanggilkan keputusan multi-million. So masa tu umur saya bukan dalam 27 tahun. Okay, 26 tahun tak saya. 27 kot? 26, 27 saya ingat. Okay, so saya ada 3 jalan. So jalan pertama dipanggil jalan mati. Jalan mati tu maknanya saya give up lah. Dan saya tahu. Dan anda pun tahu, mana ada orang kaya, nobody got rich by being a quitter. Kalau saya quit, maknanya apa yang semua cita-cita saya hancur lah. Saya tak dapat lah apa yang saya nak. Semua impian saya hancur berkecil. Okay, so jalan kedua, jalan persimpangan dilema. Saya boleh buat tak tahu. Dalam hati saya nak berjaya. Saya tahu satu hari ni saya boleh berjaya, tapi saya cuba untuk pretend yang okeylah, cukuplah apa yang ada. Cukuplah apa yang rezeki yang Allah dah bagi. Padahal sedangkan Allah dah beritahu, kalau you nak rezeki, you kena buat usaha. Okay, so jalan ketiga, saya pilih jalan ketiga iaitu jalan kejayaan. Dan apa yang saya pilih adalah saya belajar paid advertising dan saya master conversion. Belajar paid advertising tu maksudnya dalam bentuk kita berbayar. Kita bayar traffic tu. Kita bayar advertising tu supaya kita dapat traffic, dan saya belajar macam mana nak convertkan traffic tu. Dan saya pilih jalan itu. So sekarang ni apa yang saya boleh beritahu anda, after so many years, okay, after 7 years buat benda ni, okay, jalan yang paling pantas untuk kita untung besar di internet adalah apabila kita master paid advertising dan apabila kita master conversion untuk dapatkan lead, prospect dan customer secara konsisten. That's it. That's it. You boleh tanya siapa saja, you boleh tanya semua orang yang dah buat benda ni long enough, okay, mereka akan tanya benda yang sama, mereka akan bagi tahu anda benda yang sama. Okay, you boleh upload gambar-gambar dekat Instagram, lepas tu you boleh hashtag lah, you boleh blast dekat grup Facebook, grup free group jual tudung, you boleh, tak ada masalah. You boleh buat income, tapi kalau you nak dapatkan lead, prospect dan customer secara konsisten, dan kalau you nak buat untung besar di internet, dan kalau you tak tahu macam mana nak scale, you nak scale you punya business to 6 figures, 7 figures, you kena belajar dua benda. You kena belajar master paid advertising dan juga master conversion. And lucky for you, hari ni, okay, saya akan ajar anda macam mana nak guna Facebook Ads, dan saya akan ajar anda bagaimana nak tukar iklan jadi cash dan juga income. Alright.
Nampak tak? Tu baru muka Dima dia 20 minit. Memang saya target 20 minit pun. Kalau lebih kan lagi kan. Takut anda boring pula. Okay, so benda tu perlu sebab apa? Supaya anda tahu saya punya background dan anda tahu siapakah saya. Okay, siapakah speaker. Kenapa anda perlu percaya saya? Kenapa anda perlu dengar apa yang saya cakap? Okay, sebab benda tu memainkan peranan supaya anda, bila saya ajar anda, benda tu terus masuk. Okay, anda jangan block satu benda pun. Sebab saya cakap saya, apa yang saya ajar anda dari sekarang, apa yang saya implement dalam bisnes saya dan saya dapat result. That's it. Alright, that's it. Okay. So, cara lama Facebook Ads untuk buat jualan. So, kita tahu. Ini cara lama. Okay. Benda ni dah been around for since Facebook Ads dikeluarkan. Okay. So, Facebook Ads tu ada traffic lah. So, mostly kebanyakan orang dia akan guna Facebook Ads. Dia akan guna traffic punya campaign. Lepas tu dia akan hantar traffic tu. Okay, setiap kali orang klik kat dia punya iklan tu, pergi ke squeeze page ataupun opt-in page. Contoh dia macam you tengok webinar ni kan, you tengok live trading ni sekarang, sebelum you berada dekat dalam live trading ni, apa you buat? You kena masukkan nama dan juga email. Betul tak? Itulah dipanggil squeeze page. Tujuan dia, kita nak bina database nama dan juga email. Alright? So, dekat situ, kita akan follow up guna email marketing. So, contoh dia, macam tadi, saya hantar satu email. Petang tadi, saya hantar satu email yang saya akan bagi tahu yang malam ni ada kelas. Okay, kita punya workshop. Lepas tu, saya akan follow up dia menggunakan email marketing. Saya akan hantar dia pergi ke sales page dan jadikan dia customer. Alright, dapat tak? So, ini adalah funnel. Dia panggil funnel. Daripada Facebook, sampailah ke sales page, sampailah jadi customer. Daripada total strangers, okay, sampailah dia jadi kita punya customer. Dan satu lagi cara kita boleh guna daripada Facebook. Okay, Facebook Ads, kita gunakan traffic punya campaign. Setiap kali orang klik kat kita punya website, setiap kali orang klik kat kita punya iklan, dia akan pergi ke blog post. Okay, dengan cara macam ni, sebelum kita bina database, kita dapatkan trust dan juga credibility. Dan satu lagi sebab kita nak dapatkan orang yang betul-betul potential untuk jadi kita punya customer. Nampak tak? So, instead of kita minta nama dan juga email, kita bina dulu hubungan dengan dia. Okay, so kita hantar dia pergi ke blog post. So dekat dalam blog post tu, kita ceritalah tentang masalah dia, macam mana selesaikan masalah dia, and so on. Okay, so baca kita punya blog post sampai ke bawah. Dekat bawah sekali tu, kita minta nama dan juga email dia untuk dapatkan information yang lebih detail, okay, untuk dapatkan training yang lebih advance, ke whatever lah. Lepas tu macam biasa, kita follow up dia menggunakan email marketing. Lepas tu kita hantar dia pergi ke sales page untuk convertkan dia jadi kita punya customer. Satu lagi kita gunakan, ini okay, sorry. Ini apa yang saya nampak dekat Malaysia ni. Okay, saya nak beritahu anda. Apa yang saya nak beritahu anda, ini adalah common di kalangan usahawan-usahawan, so-called marketer online, orang usahawan online ni. Okay, orang yang menjual produk online. Lagi-lagi orang-orang yang jual produk dropship. Okay, ataupun jual produk fizikal. Tak kisahlah ubat kuat lelaki, madu lebah, tudung, okay, keropok keju, kasut, JC, apa lagi? Benda-benda tu lah, okay. Benda-benda yang kita boleh menjual secara fizikal dan kita boleh COD. Okay, cash on delivery. Ini memang common dan juga typical. Yes, tak salah, boleh. Memang you boleh buat income, in fact you boleh buat sales setiap hari dengan guna benda ni. Alright, tak ada masalah. So benda ni simple, you gunakan Facebook Ads, you gunakan page post engagement punya campaign dengan tujuan you ada some sort of macam copywriting yang panjang, okay, you ada mungkin ada dalam gambar 2, 3, 4 helai gambar ataupun you guna video. So bila you guna post engagement punya campaign, Facebook akan keluarkan you punya iklan dekat orang yang most likely to like, share dan juga komen. Okay, so you punya copywriting tu cakaplah, okay, siapa yang berminat sila PM post ini ataupun terus WhatsApp saya. So orang tu akan PM. Bila dia akan PM, you akan follow up dia. You akan follow up dia menggunakan Messenger. Lepas tu you akan close sales melalui Messenger. Ataupun kalau misalnya dia hantar link untuk WhatsApp you, maknanya you close sale melalui WhatsApp. Dan benda ini adalah common. It's so common right now dekat dalam Facebook. Okay, in fact benda ni dah jadi macam satu apa panggil macam satu komoditi sekarang ni. Maknanya you tak boleh nak stand out. You tak boleh nak stand out sebab apa? Sebab you tak ada macam sistem automation untuk follow up. You tak ada website. You tak ada website, bro. Macam mana you nak buat bisnes kalau you tak ada website? Okay. Macam mana you nak go international kalau you tak ada website? Okay, then this is the simplest funnel lah. I'm not saying that benda ni tak okay. Okay, memang boleh buat sales. Tapi kalau you nak go into 6 figures, 7 figures, okay, you kena fikir outside. You kena go into outside you punya comfort zone dan you kena belajar. Okay, macam mana cara dia nak buat website, macam mana nak kumpul database email. Email is a must. For me, email mesti kena ada email dalam you punya funnel. Alright? Dalam you punya marketing. Okay, so benda yang sama tapi kali ni instead of kita guna
page post engagement, kita boleh guna video views pun sama, konsep yang sama, kita dapatkan like, share dan juga komen, kita dia prospect PM, okay, PM, even saya sendiri pun guna, okay, saya tak cakap saya tak guna, saya pun sendiri guna funnel ni. Saya ada satu post, saya spend lebih dalam 1,000 lebih, okay, dia punya komen sekarang nak hampir 600 orang, 600 lebih komen yang dah komen dekat dalam post tu. Dan macam biasa lah, saya akan follow up dia gunakan messenger. Sekarang ni dah ada banyak dah software messenger automation. Contoh dia macam ManyChat.com. Okay, ManyChat.com, kalau anda masih lagi tak guna ManyChat.com dalam you punya business, okay, pergi ke ManyChat.com, ManyChat.com. Superb, awesome punya tool. Okay, saya guna benda tu setiap hari untuk dapatkan sales. Alright? Okay, so betul, cara ini masih lagi relevant. Okay, boleh buat jualan. Okay, dan masih lagi ada result. Kalau you buat benda ni sekarang pun masih ada lagi result. Okay, tak ada masalah. Tapi sekarang ni kita bukan sekadar nak ada buat jualan. Kita sekarang ni, kita apa yang kalau tak you takkan berada dekat dalam ni pun. Kalau tak saya tak ajak you masuk dalam saya punya webinar. No. Okay. Semua orang tahu, okay, saya sentiasa over deliver apa yang saya bagi. Saya sentiasa akan over deliver dan dalam training ini saya akan make sure, okay, you will get the most out of it. Saya takkan bazir masa anda. Okay, sebab saya tahu hari ni hari Jumaat malam, okay, dan you pilih untuk berada dekat sini sebab you nak dapatkan cara yang lebih efektif dan juga powerful daripada apa yang saya kongsi dengan anda tadi. Alright, dan inilah yang dipanggilkan strategi compounding effect. Okay, apa dia compounding effect? So, dia punya key dia untuk dapatkan compounding effect ni, pertama sekali you kena create customer audience. Ini adalah kunci dia. Ingat saya ulang kunci dia untuk compounding effect ni adalah untuk kita create custom audience. Dan sekarang ni, tuan-tuan, abang-abang, datuk-datuk, Tan Sri semua, okay, akak-akak, okay, akak-akak muda, saya rasa ada juga perempuan yang tengah tengok training ni. Okay, so it's okay, jangan ingat saya tak lupa, jangan ingat saya lupakan anda, tak, alright, okay. So kunci dia untuk dapatkan, untuk gunakan formula yang, untuk gunakan strategi yang saya ajar sekarang ni, okay, adalah untuk kita bina custom audience. Ingat itu kunci dia. So you kena buat. Kalau tak, you tak boleh buka pintu, you tak boleh buat strategi ni. Okay, so macam mana kita nak create customer audience? Pergi ke you punya ads manager, pergi ke bahagian assets, pergi ke bahagian audiences. Lepas tu, okay, saya nak you buat semua custom audience dalam bentuk video, Facebook page, even Instagram, you buat the custom audience. So macam contoh video, you tahu tak dekat dalam you punya custom audience, so you boleh buat custom audience untuk orang yang dah tengok you punya video 3 saat, 10 saat, even 25%, 50%, 75%, 95%, all the way to 100%. So maksudnya, apa kita buat sekarang ni, kita bagi tahu, okay, Facebook, aku nak kau buat satu audience untuk orang yang dah tengok video aku selama 10 saat, ataupun halfway, 50%. Dan aku nak kau masukkan dia dalam satu customer audience. Orang-orang ni semua, orang yang dah tengok video aku sebanyak halfway ni, aku nak masukkan dia dalam satu customer audience supaya aku boleh retarget dia. Aku boleh keluarkan iklan lagi dekat orang ini sahaja. Nampak tak? Sama juga dengan Facebook page. Kita boleh bagi tahu Facebook, okay, semua orang yang dah klik dekat aku punya iklan, semua orang yang dah engage, semua orang yang dah PM dekat aku punya iklan, aku nak kau masukkan dekat dalam satu customer audience. Even sekarang ni, you boleh buat apa tau? You boleh buat, okay, saya nak semua orang yang dah pernah PM dekat saya punya Facebook page untuk masukkan dekat dalam satu custom audience. Nampak tak? Okay, so sekarang ni kita nak buat satu one pool of audience supaya kita boleh pancing ikan yang sama. Okay, nampak tak? Itu dia punya trick dia. So ini sangat-sangat penting, you kena create custom audience. So contoh dekat Facebook ads, okay, baru nak create awareness. So contoh dia masa dia klik dekat you punya Facebook ads, kita create satu custom audience. Bagi tahu Facebook, semua orang yang engage, okay, dia punya semua orang yang engage dengan kita punya Facebook ads, masukkan dia kat dalam satu custom audience. Second one, blog post pun sama juga untuk traffic punya audience. Semua orang yang dah pernah pergi ke aku punya specific web pages, okay, people who visited specific web pages. So bila dia pergi ke you punya blog post, you nak buat satu custom audience untuk orang yang khas, untuk orang yang dah pernah pergi ke you punya blog post. That's it. Orang yang tak pernah pergi ke you blog post, jangan target dia. Punya benda ni. Maksudnya, sekarang ni you keluarkan iklan yang dah betul-betul pre-warm up. Yang dah warm up. Sebelum dia pergi, kita even sportsman pun, kalau kita sebelum kita main dekat padang, kita kena warm up dulu. Bila dah panas, baru kita boleh boost tu tak? Barulah kita boleh ada energy tu untuk perform. Sama juga dalam marketing. Kita nak warm up dulu kita punya audience. Hantar dia pergi ke blog post, at least dia tahu siapa you. Okay? At least dia tahu apa yang you jual sebelum you keluarkan the next follow up. So you nak create satu custom audience untuk orang tu saja. Lepas tu, you nak bagi tahu people who visited specific web pages, database. So katakan, andai kata dia subscribe, letak
you punya audience tu dia panggil pixel tu nanti. Okay, pixel tu letak dekat dalam you punya thank you page. So bila diisi nama dan juga email, you nak letak pixel tu dekat page selepas diisi nama dan juga email. So selalunya dipanggil thank you page. Okay, letak pixel dekat you punya thank you page supaya you boleh target apa tau? You boleh target semua orang yang dah isi nama dan juga email. Maknanya you punya subscriber lah. Nampak tak betapa powerful ni benda ni? Lepas tu you letak lagi satu pixel. You bina satu audience, custom audience untuk orang yang dah pergi ke sales page saja. Maknanya people who visit specific page, maknanya sales page. So kita tahu bila dia dah pergi ke kita punya sales page, of course lah kita boleh keluarkan satu iklan yang betul hard sell. Sebab dia dah go through all the funnels. Nampak tak? Kita boleh keluarkan satu iklan yang berbentuk hard sell. Hard sell tu maksudnya tawaran ini akan tamat lagi beberapa hari. Sila daftar sekarang, sila beli sekarang sebelum terlambat. Itu hard sell lah. Okay? Alright. So kalau kita tengok kat sini, ini panggil compounding effect. Compounding effect ni maksudnya apa tau? Compound. Kita compound effect tu. Lagi banyak kita keluarkan advertising, lagi powerful dia punya effect. Lagi selalu kita keluarkan marketing kita dekat dalam kita punya satu kolam yang sama. Okay, kita punya marketing, kita punya message tu, dia akan lebih powerful. Itu yang kita nak. Itu yang kita nak. Kita tak nak keluarkan kita punya iklan dekat 2.7 juta population yang ada dekat Facebook. Itu kat Malaysia, kat Facebook tak tahu lah. Tapi you get the point lah. Kita bukan nak keluarkan kita punya iklan dekat semua orang yang kat Facebook. Melainkan kalau you Datuk Seri Vida ke, okay, Alif Syukri ke, you kaya raya ke apa, of course you boleh keluarkan. Kalau you ada 2 juta bajet untuk ads, I don't care. Tapi sekarang ni you start dengan bajet yang kecil. Ini cara dia. Okay? So first kali you keluarkan iklan. Okay, Facebook ads. Tak kisahlah. It could be traffic punya ads. It could be post engagement punya ads. It could be video views punya ads. It could be conversion punya ads. Okay. But the key is, pada fasa permulaan, okay, you just nak create awareness. You baru nak create awareness. You nak bagi tahu kat you punya prospek, hi, nama saya Hazli. Nampak tak? Hi, nama saya Hazli. Saya seorang usahawan internet. Okay, saya mengajar orang macam mana nak buat 5, 6, 7 angka, okay, dalam bisnes online. You baru nak create awareness yang wujudnya Hazli. Siapakah Hazli? Sama juga dalam you. Siapakah you? Apa produk yang you jual? Apa servis yang you jual? Apa benefit dan juga manfaat yang you boleh bagi dekat you punya market? Nampak tak? Apa you punya unique selling point? You just nak create awareness yang you wujud. That's it. Alright? Dan dia tak kenal you siapa lagi. Ingat pada fasa permulaan, prospek ni total stranger. Dia tak kenal you siapa. So, of course dia takkan ambil kisah. Alright. Yeah, whatever. Alamak. Bro, ada banyak lagi lah seminar-seminar Facebook ads kat luar sana. Dah lah tu kan. Nampak tak? Bro, dah ada banyak lah orang yang jual JC sekarang ni. Kau punya ni tak grade A ke tak? Dia tak ambil kisah. Dia tak ambil kisah. Itu normal. Itu normal. Sebab tu kita as a marketer, janganlah merengek, marah kalau misalnya orang tak nak beli. Sebab apa? Sebab kita tak mainkan peranan kita sebagai marketer. You kena educate you punya prospect dulu. You kena educate you punya, you kena establish awareness dekat dalam you punya market. Lepas tu you kena educate why they must choose you over you punya competition. Nampak tak? So of course tak ambil kisah. So apa yang berlaku, bila dia tengok you punya Facebook ads, kita akan retarget. Ingat tadi kita dah set retargeting audience kan? Kita dah set custom audience untuk orang yang dah klik. Mungkin dia klik kat you punya Facebook ads. Okay? Dia klik kat you punya Facebook ads ke, dia engage ke, dia tengok video view ke, tak kisahlah. Okay? Tapi apa saja retargeting option yang ada available, do it. Okay, do it. So, bila dia tak ambil kisah, of course, kita nak keluarkan satu lagi iklan dekat orang tu saja. So, kita keluarkan satu lagi iklan, Facebook ads berdalam bentuk traffic, kita hantar dia pergi ke blog post. So, kita kena ingat dekat blog post tu tadi, apa kita buat? Kita letak pixel. Kita letak custom audience supaya kita boleh retarget balik orang yang dah pergi ke kita punya blog post tadi tu. Okay, dapat tak? Dan apa dia berlaku? Dia skeptik pula. Prospek tadi skeptik. Ya Allah. Dia dah tahu kita punya produk hebat. Dia tahu kita punya produk superb, boleh menyelesaikan masalah dia, tapi dia skeptik. Betul ke produk ni boleh menyelesaikan masalah aku ni? Betul ke kalau aku join dia punya program ni, aku boleh buat 1 juta sebulan? Dia skeptik. Taya ke tak? Taya ke tak testimoni yang dia ada ni? Nampak? Dia skeptik. Itu normal. Itu adalah you punya prospect nature. Itulah kerja kita. As a marketer, okay, kita kena diminish semua benda tu. Itulah kerja kita. Kita kena encounter semua benda tu. Siapa kita buat? Kita keluarkan lagi satu iklan dekat orang yang dah pernah pergi ke kita punya blog post. Sekarang ni kita gunakan Facebook ads dalam bentuk video view. Apa kita buat? Kita ajar dia lagi. Kita educate dia lagi. Kita share lagi testimoni from real human. Okay, from real testimoni. Orang tu akan rasa alive bila dia tengok. Dan lagi-lagi kalau dia tengok 3 iklan yang berlainan. Sekarang nampak tak? Dia akan tengok kita punya 3 iklan yang berlainan lah. Okay, orang yang sama, orang total stranger tadi tu, dia dah tengok kita punya iklan, kita dah create awareness, dia dah pergi kita punya blog post. Sekarang ni kita tak hantar dia keluar daripada Facebook, kita nak bagi dia satu video views. Okay, video views punya Facebook ads. Alright?
dalam kat Facebook tu kita demonstrate kita punya produk. Okay, nampak tak? Ada macam-macam cara untuk kita keluarkan video views untuk kita eliminate perasaan skeptik tadi tu. So, okay, sekarang ni aku nak beli tapi aku bimbang lah, cukup ke duit aku? Kalau aku masuk dalam dia punya program, aku ada duit ke? Okay, kalau misalnya aku join dia punya program tapi satu benda pun aku tak dapat apa-apa, bolehkah aku dapat refund? Nampak tak dia bimbang? Produk ni, tapi kalau aku beli, kalau aku tak kurus, macam mana? Membazir duit, jadi bimbang. Itu normal. Itu normal. Jadi you as a marketer, you kena selesaikan. So apa you buat? You buat Facebook ads dalam bentuk page post engagement. You letak satu copywriting yang power super gila. Okay, you keluarkan gambar yang nak menunjukkan dah ramai orang yang dah percaya. Okay, dah ramai orang yang dapat transformation. Nampak tak? Lepas tu dekat dalam you punya Facebook ads page post engagement tu ada banyak orang yang share, ada banyak orang yang komen, ada banyak orang yang like. Nampak tak? So, itu yang dipanggilkan compounding effect. So sama juga lepas tu dia akan melengahkan masa. Last sekali apa you buat? Okay, contoh dia kalau misalnya you jual premium punya produk, you jual high end punya produk, kita boleh hantar dia pergi ke webinar. Contoh dia macam apa yang kita tengah buat sekarang. Webinar is the best place untuk kita convert betul-betul hard cold traffic, total strangers yang tak pernah kenal you siapa. Okay, you boleh convertkan dia dalam bentuk webinar macam ni. Sebab tu saya sangat-sangat suka webinar. It's very powerful, and yet dekat Malaysia ni saya hardly tengok orang gunakan platform webinar ni. Okay, live workshop ke, tak kisahlah. Ada yang panggil webinar, ada yang panggil online seminar, ada yang panggil web conference, ada yang panggil live workshop mastery macam saya panggilkan. Tapi benda tu konsep yang sama. You engage dengan you punya audience dalam bentuk live. Okay, dalam bentuk live. So, dalam bentuk, you boleh jual dalam bentuk webinar macam ni. So, apa yang berlaku? Ini dipanggilkan compounding effect. Over the time, you buat marketing, okay, you cerita tentang you punya produk, you cerita tentang kehebatan you produk, you cerita tentang problem yang dihadapi sekarang, you cerita tentang you punya unique selling point, dia punya benefit, dia punya features, apa transformation, you share testimoni daripada semua orang yang dah go through you punya produk, yang dah consume you punya produk, yang dah beli you punya produk. Okay, over the time, you rasa efek tu dia lebih strong tak kalau misalnya you fokus dekat Facebook traffic untuk dapatkan awareness and then mengharapkan 1 juta sales dalam masa sebulan. Of course compounding effect ni lebih powerful, and yet tak ramai orang menggunakan compounding effect ni. Dia tak faham. Marketing is a continuous punya effort. You tak boleh buat marketing hari ni lepas tu besok you tidur, tak. Kalau you nak bina satu brand di mana you boleh bina asset tu, okay, you naikkan asset brand you tu into millions, you kena buat continuous marketing. Even iPhone sekarang pun dia still keluarkan, okay, dia still keluarkan gambar dekat billboard tepi jalan. Sebab apa? Sebab branding. Dia still keluarkan advertising budget untuk marketing. Sebab apa? Sebab compounding effect. You tak boleh stop. Alright? Okay. So, ini yang dipanggil compounding effect. Maknanya dia daripada total strangers, okay, kita nak tukar total strangers ni kepada customer dalam bentuk compounding effect. Maknanya kita nak eliminate one by one setiap satu masalah yang dihadapi oleh kita punya prospek tadi. So contoh dia ni 4 yang major lah. Okay, dia tak nak ambil kisah pun, dia dia nak ke tak nak ke, tak tahu apa yang dia nak. Okay, dia sendiri tak tahu apa yang dia nak. Satu kita as a marketer kita kena bagi tahu dia apa yang dia nak, right? So skeptical tu second one, then dia bimbang. Okay, dia bimbang kalau produk ni tak boleh menyelesaikan masalah dia. Lepas tu dia suka melengahkan masa. So kita kena selesaikan keempat-empat ni dalam bentuk Facebook ads. Tapi instead of kita keluarkan semua iklan kita dekat seluruh Malaysia, why don't we fokus kita punya iklan dekat orang yang dah betul-betul engage dengan kita. Orang yang dah betul-betul aware tentang kewujudan kita. Orang yang mungkin dah pernah tengok kita punya produk once in a lifetime. Sekali seumur hidup cukup. That's it. Daripada kita nak keluarkan for the first timer. Okay? So kita, at least dia tahu kita wujud. At least dia tahu bentuk color produk kita color apa. At least dia tahu botol kita besar mana. At least dia tahu apa ingredient. Okay, it's more than enough. Tapi kita nak keluarkan dekat orang-orang macam ni saja. Itu dipanggil compounding effect. Okay, so ramai marketer newbie hanya fokus pada satu kempen, satu adset, satu iklan dan mengharapkan sales masuk kencang. Salah, you tak boleh buat macam tu dah sekarang. You tak boleh mengharapkan satu kempen, okay, dengan satu kempen tu saja you boleh buat sales. Tak boleh. You kena menggunakan compounding effect. In fact, kalau you gunakan strategi yang saya tunjuk sekarang ni, you mungkin ada dekat dalam 8 ke 10 kempen. Dekat dalam setiap segmen tadi tu, dekat dalam setiap fasa ni, you kena ada buat satu kempen yang berbeza. Kempen yang berbeza dengan tujuan untuk tackle setiap masalah prospek tu. Tak ambil kisah, skeptik, bimbang dan juga melengahkan masa. So contoh dia, macam untuk melengahkan masa ni, kita boleh bagi dia satu iklan yang dalam berbentuk scarcity ataupun deadline. Okay, kita boleh cakap offer ini tamat pada sekian. Tapi orang yang, siapa yang akan nampak kita punya iklan tu? Orang yang dah
sampai ke fasa nombor 3 tadi tu. Orang yang dah lepas bimbang, sekarang dia tak tahu dia nak beli ke tak. Nampak tak? Jadi maknanya kita punya Facebook ads tu dia lebih targeted. Dia lebih targeted to the right audience. Okay, so you tak boleh dah nak mengharapkan satu campaign, satu ad, satu iklan, satu campaign, satu ad, satu ad dan mengharapkan sales masuk dengan kencang. You tak boleh dah. Okay, so saya suka Seth Godin punya quote. Dia kata apa tau? People do not buy goods and services. They buy relations, stories and magic. Get? Baik. People do not buy goods and services. They buy relations, stories and magic. That's it. Betul tak? Guys, kalau you faham, okay, abang-abang kakak, kalau you faham apa yang Seth Godin cakap, dia marketing guru. Kalau you tak tahu siapa dia, you kena search dia online, Seth Godin. Okay, follow dia punya blog, subscribe kat dia punya podcast, subscribe kat dia punya YouTube channel, okay, belajar daripada dia. Sebab tu kalau kita tengok dekat dalam, especially dalam mobile punya industri, apa yang dia beli? Dia beli magical. Nampak tak? Dia beli magical. Apa dia? Contoh dia macam Note 8 baru-baru ni keluar. Apa yang magical tentang Note 8? Dia boleh gunakan S Pen, dia boleh buat satu gambar dalam bentuk macam ada grafik yang bergerak-gerak tu, atau panggil PNG ke apa benda tak. Apa lagi? Dia boleh gunakan Bixby. Sekarang ni daripada satu lens jadi dual lens punya kamera. Magical. Orang want magical. Relations di antara consumer dan juga brand. Kenapa orang keep on buying Note 8 walaupun Note 7 tahun lepas, kalau you tak tahu cerita, dia punya bateri dia meletup. Kenapa diorang still keluarkan Samsung Note 8? Sedangkan secara global tau, dia tarik balik semua Samsung Galaxy Note 7 punya user, dia tarik balik semua dia punya handphone. Sebab apa? Sebab takut meletup. Kenapa dia keluarkan lagi Note 8? Disebabkan relations. Dia boleh relatekan relations tu. Dia tahu people want this kind of device. This is the only device yang flagship punya device yang ada S Pen. Dia tahu benda tu ada demand. Then of course ada relation lah. Okay, dapat tak? And then juga stories. You kena inject some sort of stories dalam you punya marketing. Orang nak kenal you siapa. Orang nak tahu apa yang you buat. Orang nak dengar you punya suara. Okay, you kena be fun. Okay, you kena tunjukkan you punya excitement dalam you punya marketing. Right? So kalau kita kat sini, Facebook live videos gets 14.6 times more reach compared to standard image post. Maksudnya, kalau you buat Facebook live, 14 kali ganda lebih ramai orang yang akan tengok you punya post, you punya video dalam kalau berbanding image post. Nampak tak? Image post. Okay? Sebab tu kalau you tengok, dah ramai sekarang ni top listed companies yang menggunakan Facebook live dalam dia punya social media effort, dalam dia punya marketing. Sebab dia tahu dia boleh reach lebih ramai lagi audience dengan menggunakan Facebook live. Okay, this is the future guys. This is the future. This is the interaction, engagement yang you perlu ada dalam you punya business kalau you nak buat business. Okay, so kita tengok sini, people spend more than 3 times people spend more than 3 times more betul tu. Okay, watching a Facebook live video on average compared to a video that's no longer live. So maksudnya apa tau? Orang yang tengok Facebook live, dia akan tengok 3 kali ganda lebih lama lagi okay, berbanding daripada video yang bukan live. So kalau you nak dapatkan attention buat Facebook live, mungkin tak ramai, tapi those orang yang tengok you punya Facebook live sampai habis, those are your potential customers yang more likely yang akan beli daripada you. Okay, nampak tak? Maknanya you are speaking to the right audience yang betul-betul menunjukkan minat dengan apa yang you nak. Of course, sebab dia tengok you punya Facebook live. Orang yang macam you tengok Facebook live dekat siapalah dekat social media. Maksudnya apa? You kenal orang tu tak? Dan you suka topik yang disampaikan dekat dalam Facebook live. Kalau tak, you tak akan tengok Facebook live tu sampai habis. Nampak tak? Okay? So ini apa yang saya buat. Ini business wife saya. Okay? Dia dalam industri beauty. So apa saya buat? Saya buat Facebook live. Dan ini juga Irfan Khairi. Apa dia buat? You tahu tak, dengan Facebook live, you boleh jadikan Facebook live tu sebagai sponsored ads. You tahu tak? Setiap kali you live dengan you punya audience, okay, pertama of course, orang akan tengok you punya post lebih banyak lagi daripada kalau you publish post yang berbentuk
engage bentuk gambar tak. So kalau you guna macam tadi apa tu 14 times more tak. So you buat Facebook live, you engage dengan you punya dengan you punya fans. Okay. Tapi you tahu tak, dengan Facebook live ni you boleh jadikan dia sebagai iklan. Siapa tak kenal Irfan Hairi? Semua orang kenal Irfan Hairi siapa? Tahu tak? Dia antara internet marketer yang saya respect dekat Malaysia ni. Sebab apa? Sebab saya rasa dia tahu apa yang dia buat. Okay, tak semua orang macam dia. Okay, dekat Malaysia ni only a few yang saya betul-betul respect in terms of dia punya dari segi business wise, okay, apa yang dia buat, apa yang dia implement dalam dia punya business. Jadi Irfan Hairi ni tahu apa yang berlaku dalam industri internet marketing tak lama lagi, dan dia menggunakan Facebook Live sebagai dia punya platform untuk engage dengan dia punya audience. Kalau tengok kat situ, ada 684 comments. Ada 542 orang yang share kita punya Facebook Live. Ada 31,000 views. Anda rasa dekat dalam Facebook Live tu ada banyak tak audience dia yang tengah tengok? Mesti banyak. Oh tak banyak. Dan of course apa dia buat? Tengok apa dia buat. Sekiranya anda ingin jadi mentor saya, dia tengah promote dia punya open education, dia tengah promote dia punya apa tu? Program intensif perniagaan internet dan juga strategi pemasaran media sosial. Tapi apa yang dia buat? Apa yang saya beritahu anda sekarang, itulah dia punya strategi dia. Okay? You tak boleh masuk tak ada it's up to you lah. Okay, saya tak ada partner dengan Ifan Khairi ke apa ke. Dia tak call saya tadi untuk saya promote dia punya openeducation.com.my, tak, bukan. Okay. saya gunakan Ifan Khairi ni sebagai sampel supaya you nampak, okay, semua marketer yang well known, okay, semuanya menggunakan strategi Facebook Live ni. Okay, so kita sekarang tahu engagement adalah currency terbaru di social media. That's it. Okay, so kita tahu kalau ada banyak komen, ada banyak share, bermaksud lagi ramai orang kenal kita, lagi ramai orang suka kita, lagi ramai orang percaya kita. Know, like and trust. Jadi macam mana tahu orang tu know, like and trust kita? Dalam bentuk komen, share and like. That's it. Itulah engagement, itulah currency terbaru dalam social media, dan Facebook tahu. Facebook tahu itu adalah currency dekat dalam social media. Dan apa yang berlaku? Kalau ada lebih tinggi engagement you dekat dalam social media, dekat dalam Facebook Ads, Facebook dia akan reward kita dengan harga yang lebih murah. Satu, kalau you punya engagement tinggi, okay, lagi ramai orang klik dekat you punya post, lagi ramai orang like you punya post, lagi ramai orang komen you punya post, you punya harga pun akan lebih rendah, betul tak? Okay, itu menunjukkan yang you ada know, like and trust dekat you punya audience. So bila Facebook tahu ramai orang suka you, dia pun sukalah keluarkan dia punya iklan. Dia pun tak ada masalah. Okay, kau punya iklan ramai orang suka. Okay, dah ambil semua inventory yang aku ada. Okay, aku dah allocatekan semua ni untuk kau. Sebab apa? Sebab kau memberi value. Engkau memberi nilai dan juga manfaat kepada market kau. Market kau suka kau. Kau keluarkan iklan kau. Aku tak kisah. Kau nak naikkan bajet kau RM100 sehari, RM200 sekali, it's okay. You can do it. Nampak tak? Okay, jadi engagement adalah currency social media dekat social media sekarang ni. Dan jalan yang, okay, ini contoh kalau ini saya beritahu tadi, ada dalam lebih kurang dalam 585 komen dekat dalam iklan ni. Okay, kalau ada tengok ada 79,000 orang yang dah tengok iklan ni satu Malaysia. Tapi apa yang berlaku, saya akan create satu custom audience. Nampak tak? Saya akan create satu custom audience. Ini dipanggil awareness punya campaign. Saya just nak create awareness yang ada satu servis, satu business trending untuk melatih wanita dekat luar sana untuk buat business home facial, betul tak? Jadi my wife, okay, so this is my wife punya campaign lah. Okay, saya banyak tolong saya punya my wife. Okay, so ini dia punya campaign dekat social media, Facebook Ads, memang saya yang run dia punya fan page. So saya buatkan iklan untuk bagi tahu dekat semua wanita dekat Malaysia ni yang ada satu platform di mana you boleh buat business dalam industri home facial. Okay, so ada lebih kurang 585 orang yang komen. Okay, banyak tu. Okay, banyak, ada 2,100 orang yang dah like dan juga 46 share. So semua ni saya boleh retarget dia balik dengan menggunakan people who engage with your post. Kita nak create satu custom audience. Okay, saya sekarang ni create satu custom audience untuk semua orang yang dah pernah engage dengan post ni tadi, dengan campaign ni tadi. Okay, so apa saya buat? Saya akan keluarkan, saya akan retarget dia dengan all these videos. Saya akan retarget all these people yang dah engage dengan campaign ni tadi, dengan page post engagement punya campaign ni tadi, dengan all these videos. So nampak tak? Dia akan tengok semua videos ni. Dia akan tengok video dekat workshop, dia akan tengok testimoni punya workshop, dia akan tengok apa lagi? Dia akan tengok my wife tengah bagi talk dekat atas stage, my wife bagi preview dekat depan. Okay, my wife macam-macam lah. Okay, dekat Johor, okay, dapat tak bagaimana seorang engineer gaji RM6,000 buat part time dalam bisnes ni. So apa yang berlaku, ini yang dipanggilkan compounding effect.
Ini dipanggilkan compounding effect. Kita retarget, kita menggunakan kita menggunakan semua orang yang dah aware dengan kita punya servis ni tadi, dengan kita punya produk, dengan video-video ni tadi. Lagi-lagi lah kalau misalnya Facebook Live. Alright? Nampak tak? So sekarang ni, just imagine the power of Facebook Live, the power of video. Guys, abang-abang, kakak, video is the future. Itulah masa depan internet marketing sekarang ni. You have to go dekat dalam guna video. Kalau you tak pandai cakap, belajar macam nak cakap. You kena keluar daripada you punya comfort zone kalau you nak berjaya, tak? Okay? Betul saya cakap, dengan video, okay, you tak perlu pun copywriting yang bombastic, no. Bila you buat Facebook Live, prospek akan tengok you alive. Prospek akan tengok you secara live. Dia akan percaya you sebab you live, you buat Facebook Live. Dan inilah cara yang paling cepat dan juga paling simple untuk membina relationship dengan you punya subscriber, dengan you punya audience. Nampak tak? Dan lagi-lagi kalau you menggunakan Facebook Live ni sebagai you punya compounding effect. Nampak tak? So contoh dia, macam orang yang dah pernah engage dengan My Wife punya campaign tadi. Okay? So dia tahu My Wife sekarang ni tengah buat satu program di mana dia mengajar wanita-wanita kat luar sana untuk belajar macam mana nak buat side income melalui home facial. Okay? So dia akan follow up dengan semua orang ni dalam bentuk Facebook Live. Katakan every week dia retarget semua orang yang dah pernah engage tadi tu, okay, dengan Facebook Live. So minggu ni dia hantar satu Facebook Live, dia memberi talk tentang beauty. Minggu depan dia bagi lagi Facebook Live, di interview dekat dengan salah satu dia punya student yang dah buat 5-figure income. Next week pun sama, dia interview dengan salah satu dia punya student yang dah buat 5-figure income. Next week lagi dia akan buat lagi Facebook Live tentang beauty workshop dengan kehadiran lebih daripada 300 orang. Jadi dia punya trust and believability dia makin lama makin naik. Ini yang dipanggilkan the new currency. Guys, abang-abang, kakak, tuan-tuan, Tan Sri, Datuk, Datin, semua orang yang akan tengok video ni nanti, okay, lucky for you because you know me. Tak adalah, okay. So, what I'm saying is, okay, kalau you nak berjaya dalam you punya business, the new currency in marketing right now is original, alive. You kena inject emotion, you must be real and authentic. That's it. Okay, saya repeat. Orang nak tengok you original, prospect nak tengok you alive, market nak tengok you ada emotion, ada emotion connectivity dengan you punya market. You must be real and you must be authentic. Authentic tu maksudnya you are the only one. Okay, you are the one and only, okay, dekat dalam dunia ni, and that is you. Itulah authentic. That is the new USP. Okay. Okay, for some people call it, that is the new USP. Just be authentic. Itulah USP you. Okay. So, cara yang paling pantas untuk kita buat benda semua ni adalah dengan bentuk Facebook Live. Video. Tak kisahlah Facebook Live, Instagram Live, tapi sekarang ni tengah hot Facebook Live lah. Even sekarang ni pun live. You tengah tengok sekarang ni saya secara live. Dan you boleh menggunakan strategi sama, tak kisahlah you jual apa saja pun. It works. Apa saja pun. You jual lah servis ke, you jual lah catering punya servis ke, guys, apa saja. Just imagine apa saja produk servis, you boleh menggunakan strategi yang sama. People just want to know you more. Dia nak ada deeper connection dengan you. Mereka nak ada prospek ni, dia nak rasa connected dengan you in deeper punya relationship. Lagi deeper relationship you dengan you punya prospek, okay, lagi deeper you punya relationship dengan you punya prospek, saya repeat lagi sekali, lagi deep you punya relationship, you just bukan nak relationship tau. Dulu yes, the money is in the relationship you have with your customer, you with your prospect. Tapi sekarang ni, lagi deep you punya relationship, lagi deep, lagi dalam you punya relationship hubungan you dengan you punya prospek, lagi banyak you punya income, lagi banyak you punya sales. Sebab apa? Sebab people trust you more. Okay, because you are original, alive, emotion, you're the emotion, and you are real and you are authentic. Nampak tak? Okay, dan tak ada cara yang lebih mudah untuk keluarkan konten dalam bentuk Facebook Live. Saya cakap saya bila buat Facebook Live, saya rasa lebih senang. Sebab apa tahu? Sebab saya just boleh, ini adalah dipanggil kalau you nak lebih, ini tips saya, kalau you nak lebih produktif, keluarkan you punya handphone, okay, pergi kat you punya fan page, type some sort of macam headline ke apa ke, lepas tu pergi ke Facebook Live, tekan live, boom. You suka ke tak suka? Sebab apa yang berlaku? You suka ke tak suka? You kena bercakap. Sebab apa you dah live. Nampak tak? So, bila benda tu berlaku, you dah tak boleh lah cakap, alamak, kalau misalnya orang cakap aku ni macam mana, kalau misalnya aku buat macam ni, orang tak suka macam mana, dah tak boleh lah. Sebab apa? Sebab you dah live. Guys, dengan secara tak langsung, you sekarang tengah engage dengan you punya audience. Dengan secara tak langsung, you dah keluarkan satu content dengan you dekat you punya audience secara live.
Nampak tak? Instead of you nak pening-pening kepala keluarkan satu copywriting yang bombastic, okay? Percaya sekali saya, Facebook Live is the future, guys. Copywriting, yes. Saya tak cakap you tak perlukan copywriting, you masih perlukan copywriting. Alright? Tapi ada dia punya kegunaan. Facebook Live ada dia punya kegunaan, okay? Ada dia punya ada tempat dia. Copywriting ada tempat dia. You kena gunakan kedua-dua, tapi dengan Facebook Live saja sebenarnya you dah boleh menjual tanpa copywriting yang bombastic. Percaya cakap saya. Alright? Saya dah buat benda ni dan saya dapat result. Okay? So, ini apa yang lebih powerful. Alright? Ini apa yang lebih powerful, dan dekat Malaysia ni tak ramai yang tahu pasal sales funnel dan juga email marketing funnel. Okay? So, imagine dekat dalam semua Facebook live you tadi tu, bila you engage dengan you punya audience, you funnelkan dia. Okay, you funnelkan semua orang, semua viewers yang tengok, yang sedang tengok you punya video tadi tu, okay, masuk ke dalam you punya sales funnel. Masuk ke dalam you punya marketing funnel. Tak kisahlah. You boleh capture dia punya nama dan juga email. You boleh capture dia punya Facebook Messenger. Sekarang ni ada banyak automation tools. Tapi of course, you kena ada website. You kena ada website. Okay, you kena ada automation dalam you punya business. Ini yang dipanggilkan automation. So, bila you tahu macam mana nak divertkan all those total strangers yang dah tengok you punya Facebook live masuk ke dalam you punya sales funnel, masa tu magic akan berlaku. That is when magical akan datang. Dan masa tu barulah you tahu, wow, macam ni caranya. Ini ke cara dia nak buat duit online? Yeah, I'm telling you right now, man. Okay, this is it. Inilah cara dia. Okay, this is the future. Now I'm telling you, apa yang saya ajar sekarang ni, this could be mungkin, kalau you fokus 100% dengan dekat ini saja, dekat apa yang saya tunjuk anda, apa yang saya tunjuk dekat anda sekarang, kalau you fokus benda ni for the next 2-3 years, saya tak tahu apa yang akan berlaku for the next 2-3 years, sebab biasalah, standard lah. Internet dia akan sentiasa berubah, teknologi dia akan sentiasa berubah. You tak boleh nak expect, apa yang you buat tahun lepas, you boleh guna 10 tahun akan datang, tak. Teknologi akan sentiasa berubah, then you kena adapt. Okay, you kena adapt, you kena modify you punya strategi supaya dia current, dia up to date, dia relevant dengan trend sekarang. So kalau you apply apa yang saya ajar sekarang ni for the next 2-3 years, insyaAllah, okay, you akan ada business, you akan ada sales, dan you akan hidup happily ever after. Okay, tak ada. Alright, okay. So, apa yang lebih powerful, okay, saya repeat lagi sekali, kalau you funnel, kalau you channel, okay, so you channel semua video you, semua Facebook live you, apa saja you communicate dengan you punya audience, masuk kat dalam you punya marketing funnel juga sales funnel, masa tu magic akan berlaku. That is what magic kat situ you akan nampak macam, wow, okay, sales aku gila naik mendadak. Because of what? This is the secret. This is the secret. Sales funnels is the secret. You tanyalah siapa-siapa pun, okay, online marketer, sifu, tok guru, mak nenek ke apa ke, semua rasa dia datang dekat sales funnel ni. Macam mana you nak implement you punya sales funnel tu one at a time, step by step, dalam bentuk strategik. Okay, you kena ada strategi. You tak boleh main belasah je. Okay, lepas dia tengok video, what's the next phase, you nak bagi dia apa? Okay, you nak bagi dia report ke? What's your first follow up? Okay, you bagi dia email ke? You bagi dia WhatsApp ke? What? Apa dia? Tapi benda tu dalam bentuk automation. Kalau tak automation, maknanya dia tak pasif. Okay, nampak tak? So, this is the secret. Okay, so apa yang berlaku? So, apa yang berlaku? Bila you buat cara macam ni, you tengah asingkan, okay, semua orang yang tengah berenang dekat dalam satu lautan yang bergelora, dan you tak tahu pun yang mana tu you punya prospek, dalam mana, apa yang tengah buat, snorkeling ke, diving ke, dia tengah tengok sotong ke, tengah tengok whale ke, shark ke, apa ke, penguin ke, tak kisah. Okay, you nak asingkan dia masuk ke dalam satu kolam yang kecil, di mana you seorang saja yang boleh mancing dekat dalam kolam tu. Dan bila you buat benda ni, itu yang berlaku, you punya Facebook cost, you punya Facebook ads cost, dia akan jauh lebih murah. Sebab apa? Sebab it makes sense, betul. Kalau you nak pergi memancing kalau you nak mancing dekat lautan yang bergelora, apa you perlu? You perlu boat yang besar. You perlu equipment yang besar. Dan ada ramai lagi orang yang tengah fight ni, tengah compete. Okay, fisherman daripada Jepun, daripada Singapura, daripada Thailand, semua tengah compete dekat lautan yang sama. Okay, nampak tak? Dekat lautan yang sama. Dan you perlukan equipment yang lebih mahal. You perlukan fishing rod yang lebih mahal. You perlukan equipment yang paling mahal dan akan mengambil masa yang lama. You perlukan boat, you perlukan minyak boat. Tahu tak? You perlukan cost. Dia jadi mahal. Sebab apa? Sebab you tak tahu apa yang ada dekat depan you sekarang ni. Nampak tak? Itu maksudnya kalau misalnya you buat satu campaign dan you target semua orang dekat dalam social media. So sekarang ni, kalau you menggunakan strategi yang saya tunjuk sekarang ni, you menggunakan custom audience, dan you compoundkan effect you over the time, okay, you akan bina satu kolam audience, you akan bina satu custom audience
Dalam satu bayangkan custom audience ada satu kolam. Kolam tu dekat belakang rumah you dan you seorang saja yang boleh pergi ke kolam tu setiap weekend, tak kisahlah setiap hari pukul 2 petang dengan satu rod, fishing rod di mana anda saja yang boleh memancing dekat dalam kolam tu dengan tenang. Nampak tak? Perumpamaan dia lah. Okay, itu perumpamaan dia lah. Okay, just as long as you get the point, okay, as long as you get the picture, then okay lah. Okay, maknanya saya dah menjalankan saya punya tanggungjawab lah. Okay, itu yang kita nak. Kita nak asingkan, kita nak pisahkan total strangers dekat supaya mereka menjadi kita punya hot and potential prospect. Okay, masukkan dekat dalam satu kolom, satu custom audience di mana you seorang saja yang boleh keluarkan you punya iklan. So bila benda ni berlaku, okay, you boleh keluarkan iklan you guys. Saya macam my wife dia ada lebih kurang dalam 22,000 custom audience. Okay, tak kisahlah, semualah total combination of orang yang dah pernah like dia punya fan, orang yang dah pernah like dia punya fan page, orang yang dah pernah like, share, komen dia punya post, orang yang dah pernah tengok dia punya video views. Okay, kalau saya total up semua tu ada lebih kurang dalam 22,000. Kalau saya nak keluarkan iklan dekat dalam 22,000 orang, okay, dekat dalam kolam, dekat impression, kalau saya nak keluarkan impression 22,000 orang, saya rasa cost dia mungkin lebih kurang dalam RM20 ke RM30. RM20 ke RM30, fuh, settle. Settle. One shot saja, pum, saya boleh keluarkan saya punya iklan dekat semua orang ni tadi. Nampak tak betapa powerfulnya? Betapa powerfulnya benda yang saya ajar sekarang ni kalau you implement dalam you punya marketing, dalam you punya business. Okay, so abang-abang, kakak, tuan-tuan, alright. Saya ada dengan 30 orang sekarang yang tengah tengok live. Okay, saya ada satu soalan untuk anda. Okay, bayangkan kalau anda implement apa yang saya ajar dekat dalam bisnes sekarang. Okay, you guna apa yang saya ajar anda sekarang dekat dalam bisnes. Dan you take action. You take total massive action. Maksudnya, habis saja you tengok live workshop ni, you terus buat Facebook live. Tak adalah. Okay, sekarang dah pukul sekarang dah pukul dekat pukul 10. Okay, just on time. Memang saya target dah pukul 10 pun. So, tapi you take action. Dan you ada result. Just imagine macam mana income you 6 bulan daripada sekarang. Kalau you take action, macam mana income you 6 bulan daripada sekarang? Naik ke? Naik 2 times more, 3 times more. Kalau sekarang you buat RM5,000, mungkin you buat RM10,000. Mungkin kalau sekarang you buat RM10,000, 6 bulan daripada sekarang you buat RM60,000. You rasa ada perubahan tak dalam hidup you? Dia membantu tak you punya hidup? In any shape or form. Apa lifestyle you? Kalau dulu lifestyle you masih bekerja dengan orang, bangun pagi, okay, malam tidur, dah tak ada apa-apa dah penat. Balik kerja penat. Okay, mandi-mandi, bawa makan, tidur, besok bangun pagi dah macam robot kita dah bagi robot. Bukan saya nak go against orang yang bekerja, tak. Okay, itu rezeki masing-masing. Tapi you nak ke lifestyle macam tu sampai bila-bila? Tak. Sebab apa? Fakta menyatakan semua orang ada impian, okay, nakkan ada financial freedom tu. Time freedom. Time freedom tu di mana? Mereka boleh buat apa saja yang mereka nak. Tipu kalau you tak nak benda tu. Semua orang nak. Itu adalah nature setiap manusia. Okay, bayangkan kalau you implement apa yang saya ajar dan you dapat result. Apa yang you nak buat dengan you punya masa? Spend time dengan you punya anak, pergi holiday. Okay, kalau you implement apa yang saya ajar dalam you punya business dan you dapat result, berapa holiday you nak buat? Berapa holiday you nak pergi setahun? You tak ada keimpian nak bawa you punya wife pergi holiday, pergi ke Jungfraujoch, Switzerland, okay? Pergi ke Lake of Alps dekat Italy, pergi ke Hungary, okay? Tengok bola dekat Barcelona. In fact, tahun depan World Cup, kita nak pergi Russia tengok World Cup. Semua ada impian masing-masing. I don't know what is it, tapi semua orang ada impian. Hadiah. Kalau misalnya you implement apa yang saya ajar dan you dapat result, apa yang you nak? You nak beli apa untuk you punya isteri? You takkan ada apa. Okay, untuk you punya ibu, untuk you punya ayah. When was the last time, bila kali terakhir you beli something untuk you punya parents? Okay? Now I'm telling you, bila you should be tanya diri you, bila kali terakhir dah terbalas ke jasa untuk you bayar, untuk you reward you punya parents after all these years yang dia dah jaga you. Okay? Alright, so saya masih muda. Saya dekat my early 30s. Okay, saya dekat saya punya early 30s. So, of course, saya nak balas saya punya jasa ibu bapa saya. Alright, lagi-lagi lah saya ni dah banyak menghabiskan duit doang. Saya ni SPM, college dropout. Okay, so just imagine apa kalau misalnya you implement apa saya ajar dan you dapat result dari punya business. Apakah efek dekat dalam semua benda-benda ni tadi? Alright, dan anda tahu deep down apa yang saya ajar dalam trading ini, dia boleh bantu you punya business. Dia boleh bantu dan saya dah buktikan dah. Saya menggunakan strategi yang sama, saya dah buktikan dan it works. Bukan saja saya, Irfan Khairi pun menggunakan strategi yang sama. Cuba tengok semua top marketers, kalau anda perasan,
Okay. Kalau anda perasan, mereka semua menggunakan teknik dan juga strategi yang sama. Strangely buka mata anda. Sebab apa? Sebab mereka tahu. Mereka tahu benda ni. Mereka tahu yang kalau nak menjual, kena ada relationship and trust. The deeper you punya connection dengan you punya market, lagi banyak sales yang you akan buat. Sebab tu Facebook Live is the way to go. Sebab tu sekarang ni semuanya live. Live. Saya pernah tengok orang jual makeup. Okay, jual makeup kat saya. Dia buat live. Sekali live ada dalam 5,000 ke 7,000 orang yang tengah tengok live. Korang just imagine berapa banyak duit dia buat dalam satu Facebook Live. Facebook Live tu mungkin dalam sejam. Saya ada seorang kawan, makeup artist. Okay, dia kata kat Azli, sekarang ni kau tahu tak, dalam satu Facebook Live yang aku buat, kalau lagi-lagi kalau misalnya ada orang yang nak sponsored, okay, orang yang nak sponsored, maksudnya dia minta tolong dekat kawan saya ni, dia ada produk, tolong promote dia punya produk masa dia buat Facebook Live. Dalam satu sesi 1 jam Facebook Live tu, dia charge lebih kurang dalam RM500. RM500. Kalau misalnya ada 3 produk, just imagine lah. Kalau ada 3 produk dia promote dalam satu Facebook Live, 3 kali 5 tu 1,500. 1,500 tu baru dia punya sponsored. Okay, tak termasuk produk yang dijual. So dalam sejam 2 jam, okay, dia berinteract dengan dia punya customer, dengan dia punya audience. Okay, dia boleh buat lebih kurang dalam RM2,000 ke RM3,000 sales. Cash. RM2,000 ke RM3,000 sales. Okay. Tak masuk akal tak? Itu ada power of Facebook Live. Sebab itu anda juga perlu bijak untuk guna teknik dan juga strategi yang sama dalam bisnes anda sekarang. Lagi-lagi pada tahun 2018 akan datang. Ingat tak tadi saya beritahu anda? The real secret adalah dalam sales and marketing funnel. Okay. Dan anda dah pun tengok dia punya presentation. Anda dah dengar saya bebel selama sejam lebih. Okay. Saya nak tengok time supaya saya tak terlambat. Okay. Anda dah pun tengok presentation ni, anda dengar cerita background saya, anda pun dah tahu apa yang saya ajar sekarang boleh bantu bisnes anda sekarang. Jadi apa yang saya nak anda buat sekarang, okay, apa yang saya nak anda buat sekarang, saya nak bagi tahu bagaimana saya boleh bantu anda dengan lebih personal dan lebih mendalam supaya anda boleh dapat result yang lebih dalam dalam you punya bisnes. Okay, saya akan go through sekolah IM Sniper dan bagaimana sekolah ni boleh bantu anda. Kalau anda rasa sekolah ni untuk anda, saya nak anda enroll sekarang. That's it. Alright? Kalau if it's not for you, then it's okay. Ada banyak lagi program-program dekat luar sana. Tapi kalau you nak belajar macam mana cara dia untuk kita construct marketing funnel, macam mana cara dia, macam nak gunakan 8 langkah teknik dan juga strategi untuk kita headshot 1,000 prospek tempat kita baca cem. So basically IM Sniper ni is a marketing funnel. Saya akan ajar anda macam mana nak construct marketing funnel one by one supaya you ada passive dan juga automation dalam punya business. Bila orang masuk saja dalam you punya funnel tu, dia akan keluar jadi you punya customer. Masuk je jadi customer. Masuk je jadi customer. Masuk je jadi customer. So kalau you combine kan the power of Facebook Live, okay, dengan strategi 8 langkah ni, guys, I'm telling you, okay, you this is a life changing punya business. Okay, this is life changing. So langkah pertama saya akan ajar macam mana guna traffic, tukar dia kepada trades, bina relationship trust, set appointment for those yang menjual produk harga premium, demonstration of power, kita close dia menggunakan sales page ke tak kisahlah, follow up, rinse and repeat. Okay, rinse and repeat ni maksudnya kita menggunakan advertising, besarkan lagi budget untuk dapatkan lebih banyak customer and sales. Okay, so saya akan go through one by one. So number one, traffic. Semua orang tahu traffic tu adalah jantung pada bisnes anda. Okay, modul 1 traffic, saya akan ajar anda macam mana nak dapatkan, macam mana nak tarik 1,000 plot pertama dengan pantas dan kos yang rendah. Saya akan ajar anda cara design campaign Facebook Ads dengan efektif. Okay, secara tinggi dan spesi rendah. Anda tak perlu modal yang tinggi pun. Cara tracking Facebook Ads supaya anda tak perlu lagi rugi dengan iklan anda. Dan yang paling penting, anda boleh scale campaign anda secara besar-besaran. Itu yang kita nak. Okay, dan juga teknik tanpa persaingan anda dengan strategi command and conquer. Okay, reach iklan kepada ratusan ribu prospek. So sebab semua pesaing anda semua guna cara yang kuno lagi. Okay, so saya akan ajar macam mana cara dia untuk you command and conquer dalam Facebook Ads. Kalau you implement Facebook Live tadi tu, okay, percaya saya, kalau you menggunakan Facebook Live dan juga compounding effect, okay, saya rasa semua jawapan ni dah terjawab dah pun. Okay, you dah boleh keluarkan you punya iklan dekat dalam satu kolam you sendiri dengan harga yang murah. Saya dah jawab dah. Tapi kalau you nak belajar lebih details, okay, sekolah Headshot Prospect is for you. So, dari traffic, you nak tukar dia kepada leads. Okay, ini dia panggil marketing funnel. So, setiap Facebook, bayangkan setiap Facebook Live tadi tu, you tukarkan dia kepada leads. Leads tu dalam bentuk email marketing. Okay, saya akan ajar anda macam mana nak sedut leads tanpa henti dari 3 penjuru. Okay, kunci kepada jantung bisnes anda. Kunci kepada bisnes anda adalah leads. You perlukan leads. Kalau you tak ada leads setiap hari dalam you punya bisnes, maksudnya you tak ada prospek dan juga customer. Apatah lagi jualan. Apatah lagi income. So first kali you kena ada leads. Leads tu maksudnya apa tu? Orang yang berminat. So bayangkan daripada ribuan orang, ratus-ratusan orang yang tengok you punya Facebook Live, you boleh convertkan semua viewers tu jadi you punya leads.
Nampak tak? Okay, masukkan dalam you punya marketing funnel. So, saya akan ajar anda macam mana cara untuk set up email autoresponder, servis apa yang terbaik untuk bisnes, okay, dan bagaimana you boleh integrate benda tu semua dengan you punya blog, okay. Saya akan ajar anda macam mana nak keluarkan bribe atau lead magnet yang paling sesuai supaya mereka boleh bagi nama dan juga email. So, contoh dia macam dia tengok you punya Facebook live tadi tu, you gunakan compounding effect, okay. Lepas tu you offer dia something. You offer dia PDF report, you offer dia macam 5 minutes special interview ke apa ke, okey, dengan syarat dia bagi nama dan juga email. Saya akan bagi tahu you benda apa dia, okey, berat dan limit yang paling sesuai. Okey, teknik 10 kali ganda lebih lead lebih quality. Okey, saya akan ajar anda macam mana nak dapatkan teknik saya akan ajar anda macam mana nak dapatkan 10 times more leads yang lebih berkualiti. Okey. Saya akan ajar anda macam mana teknik break even. Maksudnya bila you dapat mana you dapatkan lead tu secara percuma. Bayangkan setiap lead yang you dapat, you bayar dia secara percuma. Okay? So, saya akan ajar dah dalam sekolah Headshot Prospect dalam modul nombor 2. Okay, dan juga Relationship and Trust, modul nombor 3. Saya akan ajar dah macam mana semua orang tahu sebab semua orang tahu prospek mana saya cakap tadi, know, like and trust. Okay? So, dengan Facebook Live, you dah bina benda tu. Tapi kalau you nak go deeper, you kena positionkan diri sebagai artis dan juga rockstar. Macam mana nak positionkan diri sebagai rockstar dalam you punya marketplace? Bagaimana nak establish rapport dengan teknik hero positioning? Okay? Ramai student saya suka teknik ni sebab bagi saya this is one of the best. Guys, I'm telling you kalau you boleh position diri you sebagai hero dekat dalam hero, you boleh kalau bila you buat hero positioning, you positionkan diri you sebagai rockstar dalam you punya marketplace. Nak close pakai WhatsApp tu sebenarnya sangat-sangat mudah, dia tak ada masalah pun. Sebenarnya template yang you beli harga RM20, RM50 dekat luar sana, itu hanya sekadar 10% daripada you punya sales. Okay, kalau you nak buat 6 figures, 7 figures, jangan fokus. You as a businessman, jangan fokus kat template. Fokus macam mana nak position diri you sebagai the ultimate rockstar, supaya apa saja yang kalau dia nak beli produk ni, dia mesti akan cari you. Itu you punya matlamat, itu you punya tujuan, bukannya template WhatsApp. But yes, dia membantu, okay. Tapi kalau you nak buat 6, 7 figures, this is how you do it. Okay, dekat dalam modul nombor 3 ni, saya ajar anda exactly, okay, dia punya teori. Macam mana cara dia untuk positionkan diri you sebagai rockstar. Penggunaan value ladder yang efektif, okay. Semakin hari, semakin prospek suka dan percaya anda sehingga mereka keluarkan duit dan bayar anda. Guys, saya dah guna benda ni over and over again. Okay, saya gunakan strategi yang sama, value ladder ni, lagi banyak value yang you bagi kepada you punya audience. Okay, in fact saya pernah jual coaching program harga RM10,000. Okay, saya ada klien yang bayar saya RM20,000. Okay, untuk saya punya servis. Dan kenapa dengan hanya satu video tersembunyi ni menjadikan prospek anda kepada follower tegak anda sampai saya akan tunjuk anda semua benda dalam modul nombor 3, relationship and trust. So modul nombor 4, saya apa? So ini lebih lagi kepada orang yang macam contoh dia macam orang yang jual water filter, okay, apa tahu, agent insurance, okay, orang yang menjual insurance, okay, semua saya akan cover dalam modul nombor 4 ni. Saya akan ajar dah macam mana cara dia untuk menjual produk harga yang RM1,000 ke atas. Okay, saya akan ajar dah macam mana. Apa dia? Teknik phone call. Okay, macam mana nak main ping-pong dengan prospek walaupun prospek tu lagi dah belagak. Okay, macam mana nak closing one to one. Semuanya saya akan ajar dalam modul nombor 4. Modul nombor 5, demonstration of power. Dah dapat jumpa prospek. Macam mana nak close? Contoh dia macam you jumpa you punya klien. Okay, klien you nak close deal RM5,000 ke RM10,000. You jual kereta mungkin, maybe. Okay, harga kereta sekian-sekian. You jual property. Okay, harga property you sekian-sekian. So macam mana cara dia nak jual? So saya akan ajar dia mindset Brian Tracy, okay, world class salesman. Saya masuk dalam saya enroll dalam punya training program, memang super salesman. Saya akan ajar dia macam mana cara dia nak menggunakan strategi yang Brian Tracy ajar saya untuk membuatkan prospek anda terpegun dan terpesona dengan setiap kata-kata manis, okay, dan juga blueprint close prospect dari A to Z. Okay, saya akan ajar anda macam mana exactly nak close prospect tu from A to Z. Saya takkan biarkan anda tertanya-tanya macam mana cara dia untuk jadikan prospek kita kepada customer. Dan juga teknik kungfu dan juga silat untuk buka minda kita, untuk buka minda prospek anda beli daripada anda walaupun prospek anda tak ada duit. Okay, bayangkan you boleh close dia walaupun dia tak ada duit. Dan langkah ini kejam. Yes, kejam sebab dia tak ada duit. Tapi of course kita nak bantu dia. Langkah ini kejam dan saya belum pernah berkongsi ini dengan siapa pun kecuali grup elite saya. Semuanya saya akan berkongsi dalam modul nombor 5, demonstration of power. So for those of you yang menjual premium produk harga RM1,000 ke atas, guys, this is for you. Okay, this is for you. Mungkin you nak recruit agent ke, you nak suruh dia beli MOQ sekian. This is for you, guys. This is for you. Okay, so modul nombor 6, close.
Anda dah buktikan pada prospek anda bahawa anda boleh bantu mereka dengan cepat. Sekarang masanya untuk prospek anda bayar cash atau credit card. So saya akan ajar anda macam mana cara untuk kita close dia menggunakan straight line persuasion. Saya akan ajar anda teknik bonus gempak. Saya akan ajar anda 3 perkataan ajaib. Okay, guna 3 perkataan ini 8/10 daripada prospek anda pasti close dan mereka happy kerana mereka akan beli pada anda. So everything about closing saya akan ajar dalam modul nombor 6. So nombor 7 kita follow up. Okay, so of course kalau kita bagi tahu dia kita ada produk, kita ada servis, beli sekarang. Okay, mungkin majoriti takkan beli, benda tu normal. Apa kita buat? Kita follow up. So saya akan tunjuk anda 7 hari follow up menggunakan email. Okay, saya akan ajar anda macam mana gunakan teknik follow up hantu untuk pastikan prospek anda tak tidur malam. Bila dia baca kita punya email, okay, follow up hantu ni, dia baca kita punya email, dia takkan tidur malam. Sebab apa? Sebab mereka sendiri akan call anda balik untuk beli produk servis anda. It's that powerful. It's that powerful. Just imagine kalau you masukkan teknik follow up hantu ni dekat dalam you punya marketing funnel, dalam you punya email funnel, okay, masa you nak follow up prospek nanti, just imagine berapa banyak sales yang you akan buat. So 2 personal follow up iaitu WhatsApp dan juga SMS. Dua follow up personal follow up, dua personal follow up iaitu WhatsApp dan juga SMS. Masukkan prospek anda dalam 2 follow up ini, mereka pasti meneliti Ailio. So saya akan bagi anda template, okay, WhatsApp dan juga SMS follow up. Bagi saja, tak kisahlah apa saja you punya client, you punya service, you punya produk. Okay, you just modify saja. Okay, dia punya psychology is there. Psychology is there. Okay, secara subconsciously is there. You just perlu touch up sikit, you tengok dia punya secara teori. Okay, secara teori dia, dan you modify sikit dalam untuk supaya benda tu boleh masuk dalam you punya market. Okay, dan benda tu apply dalam mana-mana market saja. Right, you boleh menggunakan benda tu general. It's a general template. It's very powerful guys. Saya dah guna benda ni. Okay, abang-abang, kakak, Tan Sri, Datuk semua saya dah gunakan. Saya dah gunakan semua follow-up template ni. Okay, dan sangat-sangat powerful. Sangat-sangat powerful. Okay, dan juga nombor 8, rinse and repeat. So dalam modul terakhir ni, saya akan ajar anda macam mana saya skill bisnes saya dan buat jutaan ringgit setahun. Lead masuk. Okay, sekarang tiba masanya untuk anda rancangkan permainan anda dan monopoli industri anda dan sistem automation IM Sniper. Okay, cara untuk kita grow kita punya traffic, okay, dalam masa 6 bulan. Okay, bayangkan lagi banyak, of course lagi banyak traffic yang pergi ke punya blog, lagi banyak traffic yang pergi ke punya squeeze page, lagi banyak orang yang tengok you punya Facebook live, lagi banyaklah duit yang you akan dapat. Betul tak? Okay, so rahsia get big and get hungrier untuk ini saya charge lebih kurang dalam 497, tapi untuk IM Sniper punya student saya akan bagi anda secara percuma. Apa dia sebenarnya? Ini adalah rahsia bagaimana saya bina database 7,000 Facebook group members dan buat RM170,000 dalam masa 8 bulan. Dan ada banyak lagi case-case tadi yang saya akan kongsikan dekat dalam IM Sniper. So ini adalah dia punya core module. So nilai dia, harga dia 497. Okay, module 1 traffic, module 2 leads, module 3 relationship and trust, module 4 set appointment, module 5 demonstration of power, module 6 closing, okay, macam kita nak close, module 7 follow up, macam kita nak follow up kita punya prospect, module 8 kita nak rinse and repeat kita punya prospect dari tu. Kita nak rinse repeat kita punya sistem itu supaya kita boleh buat lebih banyak banyak sales and customer lah. Okay, so ini dia, so nilai dia 497. Tak silap saya total semua ke 88 modul ni dia punya video tutorial lebih kurang dalam 23 jam lah. Okay, dalam 23 jam. So semua dalam bentuk high definition. YouTube high definition. You masuk je dalam Facebook group nanti. Okay, kita ada IM Sniper punya private Facebook group. You masuk je. Okay, semua video ni dah dekat dalam Facebook group. Hanya members saja yang boleh tengok. Alright. And you boleh tengok dekat dalam you punya laptop bila masa anda nak. Ni nak tengok 10 kali, 20 kali, 1,000,000 kali pun boleh, tak ada masalah. Itu yang saya sukanya dengan online training. Sebab you boleh tengok. Okay, you boleh tengok benda ni berulang-ulang kali. Alright, so saya akan bagi bonus IM Sniper edisi Facebook Ads. Ada 8 modul, nilai dia 388. So ini ada lebih kurang dalam 8 modul, 8 video. Satu video lebih kurang sejam setengah. Okay, sejam setengah lah. So modul pertama saya akan ajar anda market research. Saya akan bagi tahu anda siapa prospek anda yang sebenar. Modul kedua saya akan ajar anda macam mana nak buat the perfect fan page. Okay, perfect apa dia punya anatomy, dia punya teori. Okay, macam mana nak keluarkan satu fan page untuk bina you punya brand. Modul nombor 3 saya akan ajar anda campaign structure dan juga setup. Modul nombor 4 saya akan ajar anda macam mana nak gunakan, macam mana nak keluarkan copywriting straight to the heart. Modul nombor 5 17 Facebook Ads secret. Okay, modul nombor 6 page formula. Page formula ni tak silap saya copywriting punya formula, macam mana nak dapatkan lebih banyak sales dengan menggunakan page post engagement. This is it. Okay, kalau ada jenis yang suka keluarkan page post engagement punya iklan, okay, dengan copywriting yang panjang berjela-jela tu kan, berjela-jela, benda tah. Okay, yang panjang tu lah. Alright, so you keluarkan banyak copywriting, lepas tu gambar pun banyak-banyak. This is for you. Okay, modul nombor 7 retargeting rockstar. So banyak dah benda yang saya cover. Okay, retargeting ni saya banyak cover dekat dalam training kita, live training kita hari ni. Dalam modul 7 ni saya akan cover lebih detail, okay, lebih deep
nampak tak deep? Okay, saya suka perkataan deep. So modul nombor 8, 7 Facebook Ads funnel gaya Tok Guru. Okay, saya dah reveal beberapa dalam dalam webinar ni, dalam training ni. Okay, ada lagi 7, semuanya saya akan bongkarkan dekat modul nombor 8. Okay, semua ni bonus untuk semua IM Sniper punya student. Okay, nilai dia 388. So combine IM Sniper dan juga IM Sniper edisi Facebook Ads, okay, harga hanya RM397 sahaja. Okay, 397 only. So sekiranya apa yang anda belajar nanti, saya nak tanya anda, sekiranya apa yang anda belajar nanti, okay, dapat buat bisnes anda untuk 5 ke 6, okay, 5 kali ganda 6 bulan daripada sekarang. Anda rasa berbaloi tak dengan investment RM397? Ha? Kalau you invest dengan saya, you enroll masuk dalam IM Sniper, you enroll right now today, okay, dengan harga 397. Lepas tu you punya business 6 bulan daripada sekarang, bila you implement, of course you kena implement lah. Okay, kalau guys, kalau you nak enroll and then dalam niat dalam hati you, okay, you tak nak buat apa-apa, please don't enroll. Please don't enroll. Jangan bazirkan masa anda, jangan bazirkan masa saya. Okay, saya pun tak nak anda masuk dalam grup tu, sebab saya pun sendiri tak boleh bantu anda. Tapi kalau you enroll dan you ada niat untuk you belajar, you nak tengok, okay, janji dengan diri you, you akan tengok semua training. Saya rasa kalau combine lebih daripada 40 jam. Okay, ada 40 hours training, worth of training tutorial. Kalau you tengok semua video-video yang saya kongsi, tak termasuk case study, semua benda-benda tu semua. Kalau you take everything that I teach, okay, you implement, okay, kalau misalnya you punya income 6 bulan dari sekarang 5 kali ganda, you rasa worth it tak dengan investment 397? Kalau you punya advertising anda jadi positif, okay, setiap campaign yang you keluarkan dekat Facebook Ads, dia jadi positive return. Setiap campaign, sebab you dah tahu dah macam mana cara untuk convert advertising jadi customer. You dah tahu. That's the fastest way untuk profit online. Bila you ada satu kepakaran untuk tukar advertising jadi profit. Anda rasa berbaloi tak? Anda rasa ini adalah, anda tak rasa ke ini satu skill set di mana anda boleh buat duit bila-bila anda nak dekat dalam apa saja market? Of course. Sebab advertising dia apply itu semua. Anda rasa kalau saya ajar anda dengan harga 397 dan you boleh ada satu capacity, you ada satu capability untuk buat benda tu, you rasa berbaloi tak dengan investment 397? Kalau misalnya jadi extra, okay, 50 ke 100 customer sebulan, anda rasa berbaloi tak dengan investment 397? Okay, sebab tu ramai klien saya sanggup bayar RM10,000 ke RM20,000 untuk construct dan set up marketing dan juga sales funnel mereka. Even though sekarang ni saya dah tak ambil, okay, saya dah tak ambil mana-mana klien sekarang ni. Seriously, I don't have, saya memang tak ada masa sebenarnya nak buat benda ni lagi. Okay, jadi just imagine diorang ni sanggup bayar, saya punya klien bayar saya 10 ke 20,000 untuk construct dan juga set up marketing dan juga sales funnel. Tapi okay, apa yang saya charge mereka 10,000 ke 20,000, anda boleh beli dengan harga 397. Semua yang saya tahu sebenarnya saya kongsi dekat dalam sekolah Headshot IM Sniper ni tadi. Okay, dan juga ini harga dia 397. So kalau kita bagikan 397 dengan 30 hari, harga dia lebih kurang RM16 sehari. Alright, so itu adalah dia punya investment untuk enroll. Okay, ini 30 hari lah. Kalau 12 bulan tu melampau pula, sebab you kan beli TV plasma screen ke apa ke. Okay, you beli 397 punya produk. Okay, dan dia adalah education. Okay, education punya produk. So this is education, this is online training untuk you punya business. Okay, you just invest RM16 sehari untuk you construct marketing and sales funnel untuk you dapatkan lebih banyak sales, untuk you double, you triple you punya customer and sales dengan hanya investment sebanyak sahaja RM16 sehari. So kalau kita tengok RM16 sehari tu equivalent tu, kalau you makan KFC dinner plate dan juga campur cheesy wedges, okay, kalau KFC dinner plate tak silap saya lebih kurang dalam RM12, RM13. Campur cheesy wedges bolehlah dia jadi RM16. So katakan kalau you makan benda tu setiap hari, okay, dengan harga RM16, tapi kali ni you ikat perut selama 30 hari dan you belajar. Pertama, you dapat ilmu macam mana you nak letupkan lagi business. Kedua, you elakkan diri daripada you jadi obese. Okay, dengan tak makan KFC dinner plate setiap hari. Okay, itu dia punya perumpamaan dah. Saya nak bagi tahu anda perumpamaan dia punya investment dia adalah makan KFC dinner plate setiap hari selama 30 hari. So yang mana tu anda nak KFC dinner plate setiap hari selama 30 hari, ataupun sistem Snapper untuk buat jualan secara pasif 5, 6, 7 angka setahun. Okay, the decision is yours. Saya dah beritahu anda macam mana cara dia. Okay, I'm just giving you an option sekarang ni. Okay, sebagai an option, but of course option tu adalah you punya solely on you. Okay, you kena tentukan. You sendiri kena ada accountability, responsibility untuk you punya success. Saya hanya boleh guide you sahaja. Yang macam saya beritahu anda tadi, kalau you tak ada niat untuk belajar,
please do not enroll. Jangan enroll. Alright? So RM16 sehari tak mungkin, sebab RM16 sehari tak mungkin anda boleh ubah hidup anda jadi kaya raya sampai jutawan. No. No, you tak boleh. Saya tak cakap you invest dengan saya RM16 sehari. Okay, untuk you punya knowledge, untuk you punya education supaya kita boleh bekerjasama. Okay. You tak boleh jadi jutawan, semua orang tahu benda tu. Tapi sekurang-kurangnya, okay, anda akan dapat strategi pemasaran internet yang terbukti. Boleh double, triple prospek customer anda dengan cepat. Alright, dalam apa saja market. Dia boleh, kalau you implement benda ni, you boleh double, triple you punya prospect easily. Even, guys, apa kalau you implement apa yang saya ajar dekat dalam webinar ini saja, dekat dalam live training ini saja, in fact, you boleh double, triple, in fact, quadruple you punya customer and sales easily. Okay. I'm teaching that, itu yang saya ajar hari ni, tak? Tapi kalau you gunakan sistem IM Sniper, saya tak tahu berapa banyak lagi yang you boleh buat. Okay, you boleh, in fact, you boleh reach 6 to 7 figures punya business in matter of a short time saja, okay? Kalau you implement betul-betul. Alright, dan anda akan masuk dalam satu Facebook group elite. Okay, dalam group elite ni ada ramai usahawan dalam berbagai-bagai jenis industri. Ada yang millionaires pun ada kat dalam group tu yang saya tahu. Okay, dan semua insight yang ada dalam group ni adalah input top of the food chain. And over the time saya akan berkongsi lebih banyak input. Okay, sebab kita sentiasa knowledge, education. Kita sentiasa update kita punya education. Education ni takkan stop sampai bila-bila. Sampailah you tua pun, you kena ada ilmu. Okay, dan semua ini penting. Semua yang saya ajar anda sekarang penting. Group ini penting, webinar ni penting, IM Sniper ni penting. Sebab apa? Sebab kalau anda nak terus bersaing pada era digital yang lebih mencabar, you perlukan ilmu. Ilmu adalah kunci kepada kejayaan. You perlukan semua benda. Janganlah berniaga. Ramai orang Melayu lah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ramai orang Melayu yang berniaga tapi tak ada ilmu. Saya tak tahu nak cakap apa. Dia boleh invest puluh-puluh ribu dalam dia punya bisnes, tapi dengan ilmu sekadar RM397, you dapat lebih kurang 40 jam punya video tutorial pun dia tak nak. Nampak tak? Itu orang Melayu punya mentaliti. Tak tahu kenapa. Okay, tolong jangan jadi macam orang tu. Okay, tolong jangan jadi macam orang macam tu. Okay, invest dalam you. Sebab the best investment is in yourself. The best investment adalah dekat dalam diri you. Bukan dekat dalam property ke, bukan dekat dalam kereta ke. Kereta bukan investment lah. Kereta dah liability tak? Tak kisahlah dalam apa saja, dalam bisnes ke, dalam you punya produk ke, dalam apa saja, marketing ke apa ke, tapi the best investment that you can make is dekat dalam diri you. Maknanya educate yourself first. Okay, sebab tu semua ni penting. Zaman sekarang dah lebih mencabar. Alright. So pesaing-pesaing anda sekarang semuanya lebih educated. So anda boleh register dan dapatkan training sekolah HRM Sniper ini sekarang. Anda boleh pergi ke http://Hazli Kalim, okay, itu nama saya, hazlikalim.com/IM Sniper 2017. Okay, lagi 3 bulan saya paksa tukar 2018. Okay, dan saya akan sentiasa update. Saya akan jadikan ini saya akan jadikan ini flagship produk saya. Okay, saya tak nak confuse ramai orang kalau sana Hazli ada program tu. Tak. Okay, saya ada program ini saja sekarang yang saya buka secara public. Okay, saya buka secara public IM Sniper. So anda boleh register. Anda boleh pergi ke http://hazlikalim.com/IM Sniper 2017 dan anda boleh enroll sekarang. Okay, saya nak quick recap. Lebih 30 jam, actually for 40 jam kalau kita masukkan yang bonus training tadi tu. Okay, video training dalam bentuk high definition. Okay, don't worry, suara jelas, loud and clear, crystal clear. Okay, anda boleh tengok berulang-ulang kali sesi Q&A. Okay, private Facebook group. InsyaAllah saya akan sentiasa berada dalam Facebook group tu. All the bonuses, semua dalam HD, complete training dan benda ni level beginner dan juga advance. Okay, even kalau you are a totally complete newbie pun you boleh masuk dalam training ini. Even kalau you dah buat business 5 angka pun training ini untuk anda. Sebab apa? Sebab saya merangkumi segala aspek, segala elemen yang you perlu implement, yang you perlu tahu untuk construct positive return marketing funnel. Okay, kita nakkan positive return on investment setiap leads yang masuk dalam kita punya marketing funnel. Guys, I cannot imagine kalau you menggunakan strategi Facebook Live tadi tu dengan compounding effect dan you menggunakan marketing dan juga sales funnel, saya akan ajar dekat dalam Sniper ni, you will make a fortune. You will make a fortune kalau you implement. Okay, kalau you put effort, kalau you put time and effort, insyaAllah you akan make a fortune. Okay, so full refund before 30 days. Okay, kalau misalnya you masuk, you enroll, you tengok semua video training yang ada dekat dalam tu dan satu benda pun you tak belajar, satu benda pun you tak rasa mendatangkan apa saja manfaat dekat dalam you punya business, dalam you punya diri, bagi tahu saya. Okay, tak kisah dalam bentuk email, dalam bentuk PM, bagi tahu saya nak refund, saya akan full refund anda before 30 days.
Okay, dan in fact lepas saya refund, saya akan bagi semua link-link YouTube tu dekat anda, you boleh tengok benda tu. You can keep all the training and saya akan refund you. Okay, sebab saya tak nak pun duit you. Sebab kau tak belajar apa-apa, what for? Betul tak? Saya tak menjalankan saya punya tanggungjawab. Okay, so full refund before 30 days. Kalau misalnya benda tu tak mendatang, kalau misalnya training tu tak mendatangkan sebarang hasil, bagi tahu saya. Alright. Okay, so ini kata-kata terakhir saya. Letakkan katak hidup dalam air mendidih. Adakah ia akan lari? Okay, kalau kita boil, kalau kita rebus katak tu kat dalam air mendidih, kita masukkan dekat dalam bekas, dekat dalam tupperware, okay, bukan tupperware, dekat dalam air mendidih lah. Okay, adakah katak tu akan lari? Tak. Apa yang katak tu akan buat, sedikit demi sedikit dia akan kekal dekat situ sehingga air itu terlalu panas dan ia akan mati. So ini dipanggilkan psikologi boiling frog syndrome. Sindrom ini akan hanya memakan diri mereka sendiri sekiranya mereka tidak mahu berubah. Okey, sebab sama ada anda berani berubah atau anda akan musnah akibat terus selesa dengan sikap yang lama dikala keadaan menuntut anda berubah. Ini yang maksudnya. Ramai orang dekat luar sana macam boiling frog syndrome, dia tahu. Sekarang ni era adalah Facebook Live. Video. Okay, you kena buat Facebook Live. You kena belajar paid advertising. You kena positioning. You kena ada blog. You kena ada website. Okay, you tak boleh nak rely dah dekat dalam PM. Boleh tak, ini masalah. Tapi you kena move on. Macam mana you nak stand out? Kalau you tak ada you punya own marketing and sales funnel. You kena adapt. You kena cakap kalau you selesa dengan dalam keadaan sekeliling, jadi kata lah. Makin lama makin panas, makin lama makin panas, makin lama makin panas. Makin lama makin panas, makin lama you punya pesaing, tiba-tiba you tengok testimoni kat sana orang yang dah buat puluh-puluh ribu, tengok testimoni sana pula orang buat puluh ribu, you masih lagi tengok dekat dalam bekas tu. So apa yang berlaku? Makin lama makin panas, makin lama makin panas, makin lama makin panas, you pun tak tahan, lalu you give up lah. Mati lah. Bila you give up, you pergi balik kepada you punya kehidupan yang biasa. Okay, tak tahu apa you punya kehidupan. Sebab semua orang nak berubah. Bottom line is, okay, you sekarang tengok webinar ni, saya nak ucapkan tahniah kepada semua orang yang tengah tengok saya punya training ini sekarang, sampai sekarang. Okay, daripada saya buka mulut sampai sekarang, mendengar saya berbincang sampai sekarang, bermaksud you ada satu mindset yang you nak berubah. Betul. Kalau tak, you takkan berada dekat dalam webinar ni pun. You takkan berada dalam live workshop ni. You masuk dalam live workshop ni sebab you nak letupkan lagi you punya business. You tahu, untuk dapatkan apa yang you nak, you kena buat lebih banyak sales, you kena buat lebih banyak jualan, you kena dapatkan lebih banyak customer. Oh tak? Itulah business. Tujuan business adalah untuk dapatkan lebih banyak customer and sales. Okay? So, untuk dapatkan apa yang you nak, tak kisahlah dalam bentuk time and financial freedom, ataupun apa sajalah, you nak gadget ke, you nak rumah ke, you nak beli kereta yang lebih selesa ke, apa saja dia mesti dalam bentuk sales. Mesti dalam bentuk sales. Back balik, you nak dapatkan apa you nak. Okay, orang akan cakap, kalau you nak dapatkan this one. Kalau you nak dapatkan 10,000, 20,000, 30,000, sales. You kena buat lebih banyak sales. Sales. Sebab tu you ada dekat sini. Okay, dan saya dah bagi tahu anda macam mana cara untuk dapatkan lebih banyak sales dalam training ini. Dan saya bagi tahu anda cara untuk lebih go deep, okay, dalam sekolah I Am Sniper tadi tu. Alright, okay. So saya nak bagi repeat lagi sekali. Kalau you nak enroll, for those of you yang you rasa you nak belajar lebih detail macam mana nak construct sales dan juga marketing funnel, you boleh pergi ke http://hazlikali.com/imsniper2017. Jangan juga lupa guna kupon kod discount 100. Okay, saya rasa hanya subscriber saya saja yang boleh tengok. You all lah. Okay, you all semua yang boleh guna discount code, guna discount 100. Okay, discount 100 masa nak fill in the form tu, nanti you akan dapat discount 100. Okay, kat public saya jual dia harga 497, tapi untuk subscriber saya you akan dapat discount sebanyak RM100. So harga dia akan jadi RM397. So saya ulang, you boleh pergi ke http://hazlikali.com imsniper2017. Okay, you boleh go through semua detail semua, ada banyak lagi detail kat sana. Okay, you boleh read all the testimonials kat situ. Okay, you boleh tengok semua video-video testimoni daripada semua pelajar-pelajar saya. Go through all the sales page. Okay, tengok apa yang you akan dapat. And then kat bawah sekali tu ada button untuk you enroll. Okay, daftar, fill in the form. Alright, then bila you dah fill in the form, you akan pergi ke thank you page. Kat thank you page tu ada satu button. Ada satu button untuk you request masuk ke dalam kita punya private Facebook group. So semuanya berlaku, everything happens dekat dalam Facebook group tu nanti. Semuanya ada dekat dalam private Facebook. You punya video, apa saja. Okay, sesi Q&A Facebook lah, apa saja semuanya ada dekat dalam. So, itu saja daripada saya.
kita ada lagi kurang berapa bulan lagi sebelum kita masuk 2018. So hopefully di pengakhiran 2017 ni, okay, why don't you invest dengan you punya knowledge supaya you boleh dapatkan lebih banyak jualan, lebih banyak sales, lebih banyak customer untuk you punya business. Itu saja daripada saya. Yang lemah itu sebenarnya datang daripada saya sendiri, yang baik itu sebenarnya datang daripada Allah. Dengan itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dekat dalam training-training yang akan datang. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa tengok saya punya, jangan lupa baca saya punya email from time to time sebab saya akan bagi anda killer content. Alright, that's me. Okay, saya akan bagi anda semua benda-benda yang bukan no, everything yang I teach you, everything yang top of the notch, top of the line, benda yang boleh mendatangkan result immediately dalam you punya business. Talk to you soon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.